kellega me ei ole juba kas siis varem või siis nendel varasemal kahel sündmusel kohtunud. Ja olen EKI koordineerija terminoloog, tegelengi nende termini konkurssidega ja siis mõne asjaga siin EKIs veel. Ja täna on siin ka Mari, äkki tahad ka veel paar sõna enda kohta öelda? Ja tere, mina olen Mari Vaus, vanem terminoloog Eesti Keele Instituudist ja paljud on kindlasti minuga juba kohtunud ka, näiteks eile terminid teooriakoolitusel. Ja üks selline koolitus tuleb meil nüüd enne suve veel, et see on 11. juunil. Nii et kes pole veel teooria osa läbinud, siis kohtume seal. Aga täna keskendume siis praktilisele poolele ja kirjate koostamisele ja annangi nüüd sõna Kairile tagasi. Aitäh! Ja täna on selline huvitav töötuba, et mul näiteks ei olegi ühtegi slaidi, et ma loodan, et see saab olema nii praktiline, et neid ei olegi vaja. Esiteks kordame veel natuke üle selle, mida tegelikult juba infopäeval ka rääkisime, aga võib-olla mõni ei saanud seal osaleda. Et vaatame natuke sõnaveebi ja just seda oskussõnastike osa, siis lähemegi EKILEX-i, mis ongi meie sõnastiku ja terminibaasi haldussüsteem. Ja EKILEX-is siis esialgu tutvume sellega, et mis see üldse on ja mis võimalused seal on. Ja siis hiljem muidugi koostame ka ise allikakirjad ja mõistekirjad, et need oskused võiksite siit täna kaasa saada. Alustasime kell 12. Plaan on lõpetada umbes kell 4, aga see ei ole muidugi kivisse raiutud, et eks me vaatame, kuidas meil täna läheb ja kui tempokalt. Aga olen plaaninud ka teha kaks pausi, et ei pea 4 tundi järjest siin ajusid rakistama. Üks on siis selline pikem pooletunnine paus ja teine on siis 15-minutiline paus. Et ehk saame hakkama ja ehk saame ka selle 4 tunniga hakkama. Aga alustangi siis sellest, et jagan oma ekraani. Ja tegelikult, kuna täna meil on selline praktilisem töötuba, et siis kõike seda, mida te näete, et mina enda ekraanil teen või mida ma nüüd ütlen, et ma teen või juhendan, et te võite kohe enda arvutis kaasa teha, et vaadata, kas teil on kõik samasugune nagu minul. Nii et siis seda võite teha ja võite ka täna kohe öelda, kui teil tekib mingi probleem või näiteks kuva ei ole selline nagu minul, et siis kohe üritame seda lahendada, et kuhugi ei jääks nii-öelda toppama. Nii. Kas te nüüd näete kõik minu ekraani, kus on näha sõnaveeb loodetavasti? Jah. Väga tore. Et nagu ma ka juba ütlesin, siis infopäeval juba seda osa natuke vaatasime, ka igaks juhuks kordame veel üle, kuna kordamine on ju tarkuse ema. Et usun, et enam teist on käinud sõnaveebis kindlasti need, kes ise juba oma oskussõnastiku koostavad, et ilmselt olete käinud vaatamas, kuidas see teie vaade seal välja näeb või teie kirjed, aga siiski heidame korraks sellele veel ka pilgu. Ja tükin siia otsi väljale valgustaja. See on üks selline sõna, millest minu mäletamist mõõdega Mari eile juba rääkis sellest teoria osas, nii et vaatame natuke seda siis ka praktikas. Kui ma selle märksõna siia sisestasin, siis mul tuleb päris mitu tulemust. Esiteks näen, et tulemus tuleb EKI ühendsõnastikust, mille nimetus asub siis siin hallil ribal. EKI ühendsõnastik on siis üldkeele sõnastik. Et kui teie, kes te oma terminibaase koostate neid oskussõnastike, siis üldkeele sõnastik on sellisem, võib-olla natuke ongi üldisem, et sealsed seletused teine kord ei ole nii suure täpsusastmega, kui võiks olla oskussõnastikus ja võib-olla on näiteks öeldud, et jällegi eilsest see näide, et praam ja parvlaev on sünonüümid, mida nad üldkeeles ongi, aga ilmselt merendus asjatundjad need kindlasti sünonüümidena
enda oskussõnastiku ei lisaks. Nii et see on siis selle üldkeele osa. Kui ma nüüd kerin alla poole ja näen teist halli riba, kus on kirjas oskussõnastikud, siis siia alla ilmuvad teie terminibaasid, ehk siis sõnaveebi mõistes oskussõnastikud. Juhul, kui teil praegu on hoopis selline pilt, siis peaksitegi tegema seda, mida ma just tegin, ehk siis klõpsama nende oskussõnastike peale, ehk siis kui teil on ainult see hall riba, aga seal all mingit infot ei ole. Siis klõpsake need oskussõnastikud lahti. Vabandust. Ja kui nüüd vaadata ja võrrelda neid definitsioone ühendsõnastikus ja siis teatriterminite baasis, siis siit tulebki juba üsna ilusti välja see, et oskuskeeles on need definitsioonid üldjuhul täpsemad, et soovitakse mõisteid võimalikult täpselt kirjeldada. Et kui vaatame ühendsõnastiku definitsiooni, siis see on valgustuse ja valgustusefektide tegija. Ja kui me vaatame teatriterminite baasi definitsiooni, siis see on tehniline töötaja, kes tegeleb valguskujunduse ülesehitamise ja tehnilise teenindamisega, eelsalvestab ja töötleb valgusrežiid. Ja kui nüüd jällegi natuke lähemalt seda teatriterminite baasi kirjat vaadata, siis näeme, et siin on ka palju rohkem infot kui siin ühendsõnastiku kirjas, mis jällegi peegeldab seda täpsuse püüdlust, et enamasti need terminibaasid kirjad ongi põhjalikumad, kui on siis üldkeele sõnastiku omad. Esiteks näeme siin kirjas siis terminibaasi nime, selle terminibaasi nime, kuhu see on kantud. Ja võib-olla millele teinekord tasub tähelepanu pöörata, siis ka seda muutmiskuupäevad, millal viimati seda kirjat muudeti. Näeme, et seda on tehtud eelmisel aastal. Selle all näeme siis valdkonna nimetust. Nagu oleme juba öelnud, siis paraku praegu tõesti need valdkonna nimetused on inglise keeles, kuna kasutame sellist valdkonna klassifikaatorit, mis on hästi mahukas ja see on palju valdkondi ja seda on väga-väga palju kasutatud, nagu näiteks EKI terminoloogide terminibaasis Esterm, kus on kümneid tuhandeid kirjeid. Aga paraku see miinus on tõesti see, et see on ingliskeelne ja oleme alustanud selle tõlkimist eesti keelde, kuid see on üsna pikk ja selline pikk sisutöö sellepärast, et neid valdkonna nimetusi on seal ikkagi, ma arvan, et tuhandeid. Siis, kui liigume jällegi alla poole, näemegi definitsioone, mida juba natuke vaatasime. Esiteks Eesti definitsioon, mille tunnus on siis see ET ja teiseks inglise definitsioon, mille tunnus on EN. Ja see on samuti siis just terminibaasi omadus, et enamasti terminibaasid on mitmekeelsed. Alati seda teises keeles definitsiooni ei ole, aga terminid võiksid kindlasti olla kui vähegi võimalik, siis vähemalt kahes keeles. Nagu ka infopäeval ütlesin, siis muidugi on ka selliseid väga eeskujulike koostajaid, kes koostavad lausa kuuekeelset oskussõnastikku. Seejärel jõuame sellesse Eesti terminiblokki, kus siis näengi Eesti terminit, millel on all selline õrn punktiirjoon. See punktiirjoon näitab seda, et see on nüüd see märksõna, mille ma siia otsi väljale trükkisin, et aitab natuke pilku juhtida siis sellele, et kus paikneb nüüd siin kirjas, kus on üsna palju infot, see märksõna, mida ma otsisin. Selle termini juures on ka näited, ehk siis kontekstlaused. Need on siis sellised laused või lõigud, kus see termin, mille juures siis need lõigud või laused paiknevad, täpselt sellisel kujul esineb. Et leiamegi näiteks valgustaja paikneb siin näites siis siin koha peal, mille praegu olen esile tõstnud. Ja siis teises näites siin on lausa kaks konteksti, asub siis see valgustaja siin. Alla poole jõudes jõuame siis inglise terminiblokki. Siin on üks ingliskeelne termin ja samuti siis kasutusnäide ehk kontekst.
Ja mis võib-olla veel silma hakkab, on sellised väiksed linkid iga infokillu järel, et see on samuti terminibaasi tava lisada allika viiteid nii definitsioonide, kasutusnäidete kui ka terminite järele, et jällegi nagu infopäeval juba ütlesin, siis see on võrreldav sellise teadustekstiga üleüldiselt, et teadustekstis ka alati tuleb osutada, kui mingi tsitaat on kuskilt pärit või mingi mõte on võetud kellegi teise allikast. Nii, tundub, et saime selle kirje läbi vaadatud. Nüüd tahaksin näidata veel paari otsingu võimalust, et mida ma infopäeval ei näidanud. Et sõnaveebis saab otsida nii nagu ma otsisin, et trükkisingi selle ühe märksõna, mida ma soovin leida siia otsiväljale, aga toimivad ka metamärgid. Ehk siis näiteks, kui ma otsin, asendan jõttähe tärniga, siis vaatame, mis välja tuleb. Siis see, mille ma praegu süsteemile ette söötsin, et mida ma soovin leida, on see, et ma soovin leida kõiki sellised märksõnu, mis algavad siis tähekombinatsiooniga valgusta, siis seal vahel võib olla ükskõik milline täht ja ükskõik kui palju neid erinevaid tähti, aga lõppema peaks jälle see sõna A-ga. Ehk siis see tärn esindab selliseid suvalisi tähti, mida ma ei ole ette annud, ja ükskõik kui suurel hulgal. Ja praegu, kui ma otsisingi selle tärniga valgusta tärn A, siis leidsin tulemuseks valgustaja, valgustara, valgustama ja valgustatud valitseja, mis on selline pikem tulemus, aga jällegi sobitub tegelikult minu otsinguga, et algab valgustaga, siis on mul siin terve hulk erinevaid tähti vahel ja lõpeb A-ga. Kui ma nüüd näiteks võtangi selle esimese lahti, siis ma jõuan siia lehele, kus me juba varem olime. Ja võib-olla üks asi, mida ma enne ei näidanud, on see, et kui te saate tulemuse mõnest terminibaasist, siis need terminibaasi nimed on ka klõpsatavad. Kui sinna peale vajutada, siis avaneb ainult selle terminibaasi otsing ja siit saab siis ka natukene seda ka sirvida tähtede järgi. Et igal terminibaasil on oma siis selline maandumisleht. Ma praegu lähen nüüd tagasi. Ja näitan veel ühte metamärgi otsingut, mis on siis küsimärgi otsing. Näiteks E küsimärg A. Jällegi võite soovikorral selle otsinguga enda arvutis teha E küsimärg A. Ja nüüd, mida ma süsteemile ütlesin, on siis see, et ta otsiks kõiki sellised märksõnu, mis algavad E-ga ja lõppevad A-ga ja vahepeal on siis ainult üks täht, aga ma ei ütle ette, mis täht see on, et erinevalt tärnist see küsimärk tähendab siis seda, et ma asendan nii-öelda küsimärgiga ainult ühe tähe, et tärn tähendas, et mul võib vahepeal olla ükskõik kui palju tähti. Ja näengi, et tulemuseks tuleb enamasti terve hulk lühendeid, aga ka mõned sellised sõnad, sidesõnad nagu ega või siis näiteks ema. Ja kui ma klõpsen siia esimese peale, siis jällegi saan näha ka seda tulemust lähemalt. Samamoodi võib siis aegajalt uurida neid sõnakogusid siit, et sõnaveebis on olemas sõnakogude filter. Sõnakogudena meie, kes me terminisõnastike koostame, võimegi mõista neid terminibaase, et ma saan valida siit siis ka, millisest terminibaasist ma tahan otsida või et näiteks äkki ma tahan otsida hoopis sellest üldkeele sõnastikust ja ehk ühend sõnastikust. Nii et siin saab teha neid valikuid. Ja võib-olla üks oluline koht sõnaveebis veel on siis kõigi terminibaaside kirjeldused ja kontaktid. Selleks peab minema paremasse nurka menüü peale.
siis peab valima portaalist ja seejärel vajutama sõnakogude poole siin vasakul pool. Ja siis avanebki loeng kõigist nendest terminibaasidest pluss siis Eki Hansenastikust, mis sõnaveebis asuvad, ehk siis kust saab märksõnu ja termineid leida. Vasakul pool on ka see loetelu näha. Näiteks võimegi klõpsata jällegi selle teatriterminite baasi peale, vaatan, kas leian selle siit üles, tee tähe juurest leidsin. Ja siin on siis kirjeldus ja samuti kontakt aadress. Et siit võite käia siis ka juhul, kui te alles hakkate enda terminibaasi looma, siis võite käia siit piilumas, et kui soovite mõelda, mida, mis infot võiks veel siia kirjeldusse lisada. Ja mõtlen, kas tahtsin sõnaveebis veel midagi näha või näidata võib-olla ühte asja veel nendest vahelehtedest, et kui mõnikord, kui olete isegi sõnaveebi kasutanud, siis olete märganud, et tekivad sellised vahelehed. Teen otsingu kaal või siis kaal. Ja nagu praegu näha, siis siia üles ilmus terve hulk selliseid vahelehti. Need nüüd esindavad täiesti erinevaid tähendusväljasid, et kuigi see sõna on vormilt samasugune, siis tähendused seal taga on täiesti erinevad. Me nimetame neid homonüümideks, et esimesel lehel on siis seade raskuse mõõtmiseks ja tulevad tulemused näiteks ka kokanduse või siis metroloogia terminibaasidest. Teisel vahelehel on hoopis kaalikas, mis selgelt on täiesti teise tähendusväljaga kui see raskuse mõõtmise seade. Ja näiteks kolmandal vahelehel on siis hoopis valgest peenlinasest riidest pikk õlarätt, mis on jälle midagi hoopis kolmandat. Nii et seda tähendavad siis need vahelehed, mis mõnikord sõnaveebi otsinguga siia üles tekivad. Et tasub neid ka lahti klõpsata, kui tundub, et esimeselt lehelt ei leia seda, mida soovite. Nii, spikerdan korra enda kavast, vaatan, ega ei jäänud midagi näitamata. Tundub, et ei jäänud. Nüüd võiksimegi liikuda Ekileksi. Et ma igaks juhuks panen ka siia vestlusesse Ekileksi linki. Ma näen ka, et Toomas Tupingul on käsi püsti. Palun, kui on soov midagi küsida või mingi märkus teha. Ja, näiteks nüüd see sama, see kaal ja kaal. Et kas seal on kuidagi märgitud ka, et kuidas seda hääldama peab? Et näiteks, no mina ei tea, kuidas seda õlarätti hääldada, kas kaal või kaal. Et kas see on ka siin kutsatud? Ja siin tõesti praegu ei ole seda rõhu märki, et me üldiselt eesti keeles ei ole seda märkinud. Mari, kas sul on mingi, tuleb midagi meelde sellist, kus on rõhumärgid või mitte rõhumärgid, aga siis need, seda, siis konkreetselt see palatalisatsiooni või pehmendusmärgid? No selle saab lasta endale, ma saan ära nagu ette mängida, et seal on see, see kõlarimärk, aga seda vist ei ole nagu kõigi nende tähenduste juures, et järelikult seda ei ole jõutud veel lisada, et sealt võib proovida midagi ette mängida, mõne muu võib-olla, et kuulame korra. Ja et praegu ka see esimene kaal, ehk siis see seade ja siis see kaalikas, need ka kõlavad täpselt samamoodi. Ma ei tea, teie ilmselt, ma ei tea, kas te kuulate minu arvutist. Tegelikult ei kuule. Te võite ise neid katsetada, et see arvuti heli vist ei tule kaasa, aga mõlemad on praegu kaal. Ja see hääldus peaks sinna juurde tulema, aga ilmselt kõigil lihtsalt ei ole veel. Aga noh, muidugi siin vaadates, et see on kagu Eesti, siis ma eeldaks, et äkki see on pehme, et see on kaal, aga ma 100% kindlalt muidugi seda ei saa öelda, et kui siin on keegi, kes on
selle sõnaga võib-olla tuttav või on pärit näiteks Kagu-Eestist, et siis võib öelda, kuidas tema seda hääldaks. Vanas õigekeelses sõnaraamatus on seal pehmendusmärkiga tähes olemas. On jah, no siis ta on kaal ikkagi. Selge, aitäh. Ja, et ÕIS 2018 ka endiselt veel praegu kehtib, nii et kui on sellised küsimusi, siis võib ka sinna minna vaatama. Aga nüüd võiksimegi liikuda siis Ekileksi. Panin juba selle linki ka siia vestlusesse. Et kui te ei ole sinna veel läinud, siis nüüd võiksite minna ka siseaadressile ekileks.ee või siis klõpsata selle lahti siit vestlusest. Loodan, et kõigil on ka praeguseks tehtud kasutaja ekileksi, kes on keegi, kes veel ei ole seda teinud. Tundub, et äkki siis on kõigil olemas. Siis võimegi ühiselt kõik ekileksi sisse logida, minu on ka kasutaja olemas. Ja vaadata, mis pilt meil nüüd siin siis avaneb. Jällegi, kui te olete sisse loginud, siis võite öelda, kas te näete sellist pilti, nagu on minul. Ehk siis, kas teie töölaual on samasugused valikud. Ma üritasin kontrollida küll kõiki, kes olid registreerunud tänasesse töötuppa, et teil oleks nii-öelda need vajalikud õigused olemas, tundus, et on, aga võib-olla on siin ka keegi, kes ei olnud registreerunud. Igatahes, kui teie töölaua vaade erineb sellest, mis on minul, siis kindlasti andke teada ja üritame selle mure lahendada. Et siin peaksid olema siis valikud leksikograafid, terminoloogid, sünonüümid, tõlke vasted, allikate otsing, võrgustiku otsing, kustutatud andmed, sõnakogude haldus ja nii edasi. Ja nagu ka infopäeval mainisin, siis meile, kes me koostame terminibaasi, on olulised siit peamiselt kolm valikut. Neist esimene ja ilmselt kõige olulisem on terminoloogid, et kuna ekileksis töötavad koos nii ekileksikograafid, kes koostavad siis seda üldkeele sõnastikku ja terminoloogid, nii siis ekiterminoloogid kui ka teie, kes te oma terminibaase koostate, siis siin on neid valikuid kaks tükki. Need vaated on natuke erinevad, aga meie soovitame ise töötada siin terminoloogide vaates, et see on just selle terminibaasi koostamiseks kõige, võib-olla kõige mugavam ja intuitiivsem. Teiseks on siin oluline allikate otsing, kuna kui me koostame mõistekirjeid, siis nagu ka sõnaveebis vaatasime, oluline on näidata ka, kust mingi infokilt pärit on, siis selleks tuleb koostada allikakirjed, nagu jällegi näiteks teadusartikli lõpus on see kirjanduse loetelu, siis ekileks siis on allikakirjed. Ja kolmas oluline koht on sõnakogude haldus. Seal saate siis enda terminibaasi luua ja selle sätteid muuta ja nii edasi. Et võib-olla kõigepealt lähekski sinna sõnakogude haldusesse, et tegelikult vaatasime seda jällegi juba ka infopäeval, aga võib-olla vaatame seda nüüd uuesti ja natuke põhjalikumalt. Kui sõnakogude haldusesse minna, ma loodan, et kõik on jõudnud siia, et see menüüs asus siis kustutatud andmete ja FEET-term liidestuse vahel. Selline nupp nagu sõnakogude haldus. Kui te siia jõuate, siis te näete jälle seda juba tuttavat nimekirja kõigist neist sõnakogudest, mis ekileksis on ja ekileksi kaudu siis ka sõnaveebis. Kui teil on enda termini baas juba loodud, siis ilmub ka see siia loetelusse. Kui mitte, siis peate selle termini baasi looma. Ja veel kord siis täpsustan igaks juhus ka seda, mis see sõnakogu on ja mis on termini baas ja mis on oskussõnastik. Et meie vaates, kes me koostame termini baasi, on need kõik põhimõtteliselt samad, et need viitavad sellele meie termini baasile. Oskussõnastikud on see, kuidas need nimetatakse siis sõnaveebis,
neid terminibaase ja sõnakogud on üldnimetaja üldkeelesõnastikule ja siis terminibaasidele, et kuna ehk ühendsõnastik ei ole terminibaas, siis peab kasutama mingit sellist laiema tähendusega sõna ja see on siis sõnakogu, aga ekileksi mõistes võite mõelda, et sõnakogu võrdub terminibaasiga teie jaoks. Ja kui nüüd hakkate enda terminibaasi looma, sest et enne ei saa ju kuhugi mõistekirjeid koostada, vaja on seda nii-öelda kesta, kuhu sisse ma hakkan infot lisama, siis selleks peaks vajutama seda sinist nuppu kirjaga lisa uus. Ja nüüd avaneb selline erinevate väljadega form, kuhu siis peaks kirjutama enda terminibaasi kohta käiva info. Esiteks sõnakogu kood, mis võiks olla kolme täheline. Näiteks oletame, et ma loon nüüdis meedia terminibaasi, siis ma võiksin panna siia näiteks NMT koodiks. Siis on nimi, siia võiksin näiteks kirjutada nüüdis meedia terminibaas, et võitegi siia sisestada siis ükskõik või just selle siis enda terminibaasi nime, aga praegu muidugi te ei pea seda enda terminibaasi looma, et te võite seda teha rahulikult ka pärast, et praegu siin ainult vaatame ühiselt, kuidas seda teha, et selle töötoa jaoks teile ei pea seda enda terminibaasi veel loodud olema. Tüübiks sobib terminibaas. Kirjeldus ja kontaktid, need on nüüd need sõnaveebis nähtavad andmed, täpselt see loetelu, mida me varem vaatasime. Võib-olla korra avan veel siit sõnaveebist, et oleks näha, et näiteks ajanduse terminibaas, et see, mille te nüüd siia selle kirjelduse ja kontaktid alla sisestate, see ilmub avalikult siis siin sõnaveebis. Et siin peaks kindlasti olema see, mille siit terminibaasist leida võib ja ka näiteks, kes seda koostab. Ja lõppu peaks kindlasti siis panema kontakti, ehk siis avaliku meiliaadressi. Siis on ka lisainfo ja kontaktide väli, mis on nähtav siin ekileksis. Selle võib täita, ilmtingimata ei pea, et olulisim on siiski see, et sõnaveebis oleks kirjeldus ja kontakt olemas. Sõnakogu pilt või logo, seda ma ausalt öeldes ei tea, et keegi oleks lisanud. Selline tore võimalus meil siin on, aga me isegi vist ei oska täpselt juhendada, et kuidas seda teha. Ma arvan, et ilmselt peaks siia lisama siis linki sellele pildile või logole. Aga seni tõesti minu teada ühelgi terminibaasil seda logo siin ei ole. Ja nüüd väga olulised rippmenüüd. Et me soovime, et kõigi terminibaasi kirjate juures oleks ka valdkonna tunnus. Ehk siis, et te näitaksite, et see mõiste, mille kohta te infot annate, millisesse valdkonda see kuulub. Ja vaatasime seda ka juba sõnaveebis. See nimetus, mille kohta ma ütlesin, et see on ingliskeelne, aga et natuke tegeleme selle tõlkimisega juba tasapisi, et siit saabki siis teha neid valikuid. Esiteks valida siis selle klassifikaatori, mis soovitatavalt võikski olla Lenok. See asub siis pärast käsitööteaduse oskussõnu. Et see Lenok ongi siis see hästi mahukas klassifikaator, kus on hästi palju erinevaid valdkonna nimetusi. Tõsid on küll loodud üsna ammu, nii et võib-olla seal mõningaid valdkondi ei ole, aga samas me saame seda muuta ja sinna vajaduse korral lisada ka mingid teisi valdkonna nimetusi. Nüüd täpsemalt näha, mida see tähendab, kui ma siit valin selle Lenoki. Siis võin klõpsata lahti selle järgmise rippmenüü, kus on kirjas valdkonnad. Ja nüüd avanebki mul loend kõigist neist valdkondadest, mida ma saan enda kirjate juurde märkida. Et nagu näha, siis see nimekiri on küllalt pikk.
Mõned nendest valdkonna nimetustest on juba ka eesti keeles, sellepärast, et oleme just need nii-öelda ülem valdkonnad oleme juba jõudnud tõlkida ja siis mõne sellise valdkondade rühma nii-öelda ka, mis puudutab just mingit kindlat näiteks eriala, aga üldiselt need on nagu näha siis endiselt ingliskeelsed. Aga lihtsalt, miks me soovitame seda Lenokit kasutada ja sealseid valdkondi, et siis vähemalt meil on kasutusel kõigi terminibaaside peale selline ühtne valdkonna klassifikaator. Nüüd siit, kui ma praegu loon enda terminibaasi ja ma juba just kui peaksin mingid valikud siit tegema, võib esialgu valida lihtsalt siit ülevalt nupust vali kõik. Mida see siis tähendab, on see, et kui ma vajutan siit valdkondadest vali kõik, et ma valin kõik Lenoki valdkonnad, siis iga kord, kui ma hakkan oma mõiste kirjasse lisama seda valdkonna tunnust, siis ta lubab mul valida kõigi Lenoki valdkondade seast. Ehk siis ma teen selle täpsema valiku just seal mõiste kirjas. Kui ma valiksid praegu näiteks ainult ma ei tea, et esimesed avaliku halduse valdkonnad, siis see tähendab, et kui ma hakkan lisama mõistekirjasse valdkonda, siis ta annabki mul ainult kolm valdkonda, mille vahelt üldse valida. Et seda võite siis ise otsustada, et kuidas teile mugavam tundub, kas esialgu valida siit vali kõik ja teha need täpsemad otsused juba mõistekirjas või siis juba siin vaadata ära, mis on need valdkonnad, mida te tõenäoliselt hakkate enda mõistekirjate juurde lisama. Et saate siit ka otsida, näiteks kui mina olin see nüüdismeedia terminikomissioni esindaja, et siis ma võin otsida näiteks media, vaadata, mis info siit välja tuleb, näiteks new media. Võin otsida ka näiteks, vaatame, kas ajakirjandus äkki oli juba eesti keeles, ajakirjandus ja kirjastamine ja nii edasi, et võin siis soovikorral märkida ära ka ainult need valdkonnad, et siis ma saan ainult nende vahel valida seal mõistekirjat lisades. Nii ja liigume siis sellest keerukast valdkondade teemast edasi keelte juurde, mis on natuke lihtsam, et siit keelte rippmenüüst peaks lihtsalt valima need keeled, milles te hakkate infot enda terminibaasi lisama. Ja näiteks, kui te teate, et te sisestate eesti ja inglise termineid, siis võitegi siit valida eesti ja inglise. Aga siit peab kindlasti olema valik tehtud, sellepärast, et kui te ei ole ühtegi keelt valinud, siis süsteem ei luba teil ühtegi terminit enda terminibaasi lisada. Ja viimane oluline linnuke, mille tuleb teha, on siis linnuke sõna avalik ette. Et linnuke sõna avalik eest tähendab, et teie terminibaas on sõnaveebis avalik, mitte ei ole ainult siin töökeskkonnas ekileks, vaid muutubki sõnaveebis kõigile kättesaadavaks ja kuna te tegutsete riigi rahastuse toel, siis teil peab kindlasti see linnuke seal avaliku ees olema, et inimestele teha enda koostatav terminibaas kättesaadavaks. Ja muidugi see on kasulik ka teile endile. Et see teie teave, mis te siia sisestate, jõuaks võimalikult paljude inimesteni. Aga praegu ma seda nüüdismeedia terminibaasi päriselt ei lisa, nii et vajutan praegu siit alt katkesta. Ja võibolla üks asi, millele veel juhin tähelepanu on see, et kui te tahate nüüd, teil on see terminibaas loodud ja te tahate nüüd neid samu seadeid või näiteks kirjeldust muuta, siis peaksite minema siia paremale poole sinisele nupule. Sinine nupp ekileks siis on alati muutmisnupp ja siit saate ilusti kõiki neid sätteid muuta. Kindlasti ärge vajutage seda kollast nuppu, mis on siis kustutamisnupp. Nii, ja sõnakogude haldusest liiguksime nüüd välja. Ja liiguksimegi sinna terminoloogide vaatesse. Et võite jällegi sinna minuga kaasa tulla. Selleks, et menüü avada, peaksime vajutama üleval vasakul nurgas olevale kirjale, kus praegu on sõnakogude haldus. Ja seal sinisel ribal. Ja sealt avaneb menüü, kust võiksime valida terminoloogid. Ja nüüd see ongi see terminibaasi koostamise vaade.
Aga võib-olla kõigepealt, enne kui hakkame siin kirjad koostama, vaatame üle, mis võimalused siin üldse on näiteks otsida ja filtreerida. Et esiteks on meil siin üks selline valik, kus on valitud sõnakogusid, praegu on üks. Ma ei tea, mis pilt teil seal on, võib-olla teil on seal ka valitud sõnakogusid üks või siis teil on hoopis valitud kõik need sõnakogud. Igatahes võite sinna peale klõpsata. See on nüüd põhimõtteliselt otsingu filter, et siit ma saan valida, millisest terminibaasist ma tahan infot saada. Mõnikord võib-olla tõesti on kasulik, kui on valitud kõik need sõnastikud. Seda ma saan teha, kui ma klõpsan siis sellele hallile nupule, mis on siin kõigi nende või selle nende sõnakogude siis loendi üleval või siis eemalda valikud. Enamasti ma arvan, et teie tahate otsida enda terminibaasist, siis te peaksite veenduma, et kindlasti siit valitud sõnakogudest on valitud just teie terminibaas. Neid terminibaas on küll palju, aga tähestiku järjekorras minnes ilmselt leiate enda terminibaasi siit üles. Ja praegu võiks teha valiku, võiks liikuda siia E juurde ja valida näiteks EKI terminibaas Ester. See on siis see terminibaas, mida koostavad EKI terminoloogid. Võime teha linnukese selle EKI terminibaasi Ester. Ees see asub siis ehitiste projekteerimise terminibaasi ja elektrotehnika terminibaasi vahel. Ja siis klõpsata selle sinisele nupule kirjaga vali. Ta ütleb küll puudulikud otsinguparameetrid, aga see on seetõttu, et me oleme veel midagi otsi väljale trükkinud, nii et sellest ei tasu heituda, ta vahepeal annab seda näilist veateadet, aga tegelikult midagi valesti ei ole. Nüüd ma olen siis teinud selle valiku, et kui ma midagi tahan otsida, siis ma otsin just sellest EKI terminibaasist Ester. Ja ma võin näiteks trükkida siia sõna lobist ja otsi väljale. Ja vajutada sinist nuppu, otsi. Ja nüüd näengi, et mul tuli üks vastus sellele otsingule, et kõik need tulemused, mis minu otsingule vastavad, ilmuvad loeteluna siia vasakule poole. Praegu oli neid tulemusi ainult üks. Ja see esimene tulemus on alati ka kirjana avatud siin paremal pool ja saate siis klõpsata tulemustele, et see kirja siin paremal pool avaneks. Näemegi siis nüüd sellist ekileksi mõistekirjat. Esiteks näeme, et siin on Eesti definitsioon, siis on inglise definitsioon ja ka teine inglise definitsioon. Samuti on siia kirjasse lisatud märkus. Ja see, kus on need definitsioonid ja praegune märkus, seda blokki me nimetame siis mõiste blokiks, et see on selline üldine blokk, kus me anname infot mõiste kohta üleüldiselt. Kui alla poole kerida, siis jõuame keeleblokkide juurde. Et kõigepealt eesti keeleblokk, siin on mul üks termin, lobist. Terminil on ka kaks konteksti, ehk siis seda sama näidislauset, mida me vaatasime juba ka sõnaveebis. Ja kui kerida veel alla poole, siis jõuame inglise keeleblokki. Inglise keeleblokis on samuti üks inglise termin. Ja allpool on ka prantsuse keeleblokk, kus on siis prantsuskeelne termin. Ja sellised sinised lingid on jällegi allika viited, millest juba ka sõnaveebis rääkisime. Korra vaatame seda kirjat ka siis sõnaveebist. Trükin siia lobist. Kerin alla poole, otsin üles just selle Estermi kirja, et võime natuke võrrelda ka neid kuvasid, et see, mis ma ekileksis koostan sellisena, nagu praegu siin näha, on siis sõnaveebis, ehk siis avalikus keskkonnas näha sellisena. Et natuke erineb see terminite vaade,
Näiteks märkus ei ole sõnaveebis mitte märkus, vaid siis hea teada. Natuke erineb see, kuidas allika viiteid näidatakse, aga üldine info on siis sama. Nii, ja võiksime siis vaadata, kuidas veel siit terminoloogide vaatest otsingut saab teha. Võime ka siin Ekileks siis proovida seda tärnotsingut. Et näiteks ma näitan korra ette, kui ma siia otsi väljale trükkin lihtsalt, tahan otsida näiteks vaimse tervise õde, trükkin lihtsalt vaimse tervise, siis ta ei anna ühtegi tulemust, sellepärast, et ta ei kasuta nii öelda seda, ma ei tea, kas see on nüüd õige termin, aga hägusotsingut, ehk siis ta ei tuvasta automaatselt, ei paku mulle näiteks variante, kui ma jätan ühe sõna otsimata, et ma pean sisestama selle täpse kuju. Küll aga saan ma ka siin kasutada neid metamärke, mille kasutamist me juba sõnaveebis vaatasime. Et näiteks, kui ma tahan leida vaimse tervise õde, siis ma võin otsida vaimse tervise tärn. Ehk siis otsin kõiki neid termineid, mis algavad sõnadega vaimse tervise. Ja vajutan otsi. Ja nüüd näen, et mul tuli juba kaks tulemust. Üks neist on vaimse tervise õde ja teine on vaimse tervise probleem. Nüüd teil on tegelikult juba siin otsi tulemustes ka väike selline valik, et kuidas te tahate neid tulemusi vaadata. Ilmselt teil on automaatselt nii-öelda terminite vaade, aga tegelikult sobiks vaadata siin just terminibaasi koostades ja terminoloogiat silmas pidades ilmselt paremini mõistete vaates. Et te leiate sellise märksõna term kool on praegu kaks või siis mõisteid kool on praegu kaks, need otsi tulemuste üleosast. Et kui te praegu tunnete, et ise ei leia Ekileks, siis võite vaadata minu ekraani korraks, et ma näitan teile, kus need asuvad, need valikud. Ja praegu minul vähemalt on automaatselt valitud see term kaks. Aga kui ma nüüd klõpsan siia mõisteid kaks peale, siis mul avaneb natuke terviklikum pilt, sellepärast, et ta näitab mulle samal ajal nii seda eesti terminid kui ka inglise terminid. Et see on selline, kui me peame silmas just seda terminibaasi vaadet ja seda mõistekirjat, et meil on mõistekirjas korraga siis see eesti termin ja näiteks inglise vaste, siis võibolla see annab lihtsalt natukene parema pildi. Nii et võite siis katsetada, kas siis valite term või valite mõisteid siit otsi tulemuste üleosast. Nii, igatahes tärnotsing tundub, et toimis ka kenasti. Võime korra veel proovida ka teistpidist tärnotsingut, nii et kasutame tärni näiteks siis märksõna ees. Et kui ma esialgu püüan otsida näiteks elevant S-termist, jällegi kuna see on mul see valitud sõnakogu, siis ei tule ühtegi tulemust. Aga kui nüüd sisestad otsi väljale tärn elevant ja vajutan otsi, siis tuleb mul juba viis mõistet välja. Küll siin on India elevant ja Afrika savanni elevant ja nii edasi. Ja all tuleb välja ka üks inglise termin, mis on siis relevant, mis sisaldab ka just kui seda tähe kombinatsiooni elevant. Nii palju siis lihtotsingust. Tegelikult on meil ka selline detailotsing. Olemas. Et detailotsingu vaate saame lahti teha siis, kui me läheme sellele ülemisele sinisele ribale ja vajutame siit detailotsing. Seda võib olla esialgu keeruline üles leida, aga kõige ülemisel ribal täpselt keskel on kaks varianti, lihtotsing ja detailotsing. Ja nende vahel saab siis klõpsata. Ja võt detailotsing on nüüd see, mis annab tegelikult hästi palju võimalusi, kui teil näiteks on juba üsna
põhjalik või mahukas terminibaas, siis võib see pilt teinekord minna üsna kirjuks, kui te tahate midagi konkreetselt üles leida. Ja siis detailotsing annab teile võimaluse leida neid soovitud mõistekirjeid üles. Mõtleme siis, mida siit võiks esimesena otsida. Võib-olla kõige praktilisem või olulisem isegi teie jaoks on see, et kuidas ma üldse saan näha kõiki enda terminibaasi kirjeid korraga. Et kui ma olen nüüd alustanud oma terminibaasi ja näiteks 30 kirjet sinna teinud, siis ma ei taha näha neid ükshaaval, vaid ma tahaksin näha kogu seda tööd, mis ma olen teinud. Selleks te peate esiteks muidugi jällegi veenduma, et teil oleks valitud õige sõnakogu. Minul on praegu valitud Esterm. Aga kuna ma tean, et Esterm on hästi mahukas terminibaas, siis ma võib-olla valin siit praegu midagi muud, sellepärast, et muidu see otsing võib hästi kaua aega võtta, kui ta hakkab mulle 50 000 kirjat ette manama ja kui me veel kõik korraga teeme selle otsingu. Et võib-olla valime siit valitud sõnakogudest. Näiteks selle sama teatriterminite baasi, mida me juba oleme ka sõnaveebis vaadanud. Keerime natuke alla poole, otsime üles T-tähe. Ja siis enne võime valida eemalda valikud ülevalt hallilt nupult, et veenduda, et mul ei ole kogemata linnuke kuhugi mujale jäänud. Ja siis teha linnukese siia teatriterminite baasi ette. Ja siis klõpsata vali. Nüüd pean uuesti minema korraks siia detailotsingusse, seal siis siin sinise riba keskel, klõpsame sinna peale. Ja nüüd igatahes olen ma valinud selle teatriterminite baasi, et ükskõik, mis valikud ma siit teen, käivad just selle baasi kohta. Ja kuidas nüüd näha kõiki mõistekirjeid, mis terminibaasis on, korraga? Sellist ühte head nuppu paraku veel lekkileks siis ei ole selleks, aga saab teha sellise nutika ümber nurga otsingu, et need ette tuleksid. Selleks võiksime esimesest rippmenüüst valida mõiste. Teisest rippmenüüst võiksime valida siis viimase muutmise aeg. Kolmandast rippmenüüst võiksime valida on varasem kui. Ja neljas otsikast annab meile võimaluse valida siis kalendrist üks kuupäev. Siit võib valida üks kõik millise kuupäeva, aga kui tahta näha kõiki kirjeid korraga, siis on olulisim see, et see kuupäev oleks tuleviku kuupäev, näiteks kas siis homnepäev. Praegu on hea valida, see on täpselt kuu lõpp. Näiteks valingi siis siit 31. mai. Ja mis see loogika siis on, et me ütleme süsteemile, et me tahame näha neid kirjeid, mida on muudetud, kaas arvatud siis lisatud enne homset päeva. Ehk siis kõik, mis ma olen nii-öelda minevikus sinna lisanud. Mõiste viimase muutmisaeg on varasem kui homne päev. Ja siis saame vajutada siia nupule otsi. Vasakul menüüs tulid nüüd meil kõik need tulemused. Ja need tulemused ütlevad vähemalt minul, et teatriterminite baasis on siis 126 mõistekirjat. Seda ma vaatan selle põhjal, et siin on mõisteid 126. Nii et sellist ümber nurga otsingut saate teha. Ma pean küll ütlema, et alati need viimase muutmise aja ja loomise aja otsingud, seal on väikeseid selliseid ebakõlasid sees, aga üldpildi kindlasti saate õige ette ja kui teil peaks tekkima mingi selline olukord näiteks, et te teate, et olete lisanud mingi kirja, aga te ei leia seda siit, siis võite meile teada anda, siis üritame välja selgitada, et milles probleem on. Aga see on juba ilmselt selline tuleviku teema. Nii, ja vaatame siis veel, mis valikuvariandid siin on. Te saate otsida ka kirjeid üles selle järgi, kes on need kirjeid loonud või kes on neid kirjeid muutnud. Näiteks me võime üles otsida
sellised kirjed, mida mina olen siis katsebaasis, mis on see katsetamiseks mõeldud terminibaas, mida mina siis seal olen loonud või muutnud. Aga selleks me peame muidugi jälle esiteks minema sinna valitud sõnakogude loendi peale, vajutama eemalda valikud ja siis valima K-tähe juurest katsebaasi. Katsebaas asub siis juuksuritöö terminibaasi ja kaugseire terminibaasi vahel. Ja klõpsame vali. Nüüd, kuna mul praegu ei lahti ka see nii-öelda kõigi kirjete otsing, siis ta näitab mulle ka selle, kui palju kirjeid kokku üldse on katsebaasis, mis on 296. Aga nüüd selleks, et leida mitu kirjet mina olen sinna katsebaasi lisanud, võiksime valida siis jällegi siit esimesest mõiste, esimesest rippmenüüst. Järgmisest rippmenüüst võiksime valida looja, kaldkriips, muutja. Kolmas rippmenü võib jääda sõnaga on, siin saab muidu valida ka, et algab või lõpeb, ehk siis ma võiksin ka valida, et algab ja siis panna enda eesnime ainult sinna, aga jätame praegu on. Ja viimasele väljale pean ise trükkima siis soovitud inimese nime, praegu trükkin enda nime, mis on siis Kairi Jansson. Võite ka sama otsingu teha. Eks siis enne, kui selle otsingu teen, võin mõelda, mis valikud mul siin on. Esiteks valitud sõnakogudest valisin katsebaasi ja siis on mul mõiste, looja, muutja on ka Kairi Jansson. Ehk siis nüüd peaksid välja tulema kõik sellised mõistekirjad katsebaasist, mida mina olen kas loonud või muutnud. Ja nüüd võime klõpsata sinisele otsi nupule. Tuleb välja, et olen katsebaasi loonud või katsebaasis muutnud 29 kirjet. Nüüd tegelikult saab teha ka sellist mitme otsiväljaga otsingut. Näiteks oletame, et ma soovin leida üles need kirjed, mida mina olen loonud või mida mina olen muutnud, aga just selle aasta jooksul. Selleks, et nüüd lisada seda teist otsivälja, ongi siin otsingu paremal pool enne seda otsinuppu 2+ märki. Juhul, kui ma soovin lisada teise otsivälja siis nagu mõiste kohta, siis ma võin klõpsata seda sisemist otsimärki, sellepärast, et mul esimene valik on mõiste. Kui ma sooviksin lisada mingi täiesti teissuguse otsingu, siis peaksin kasutama seda välimist otsivälja. Võib-olla, kui ma klõpsan seda sisemist otsivälja, siis see pilt on natuke selgem. Et siis mul tekib mõiste, looja muuti on Kairi Jansson ja veel teine kriteerium ka selle mõiste kohta siia juurde. Mina ütlesin siis, et võib-olla sooviksin leida üles need mõistekirjad, mida olen loonud või muutnud katsebaasis just sellel aastal, nii et ma pean panema siia juurde ka siis selle aja otsingu. Selleks ma sellest alumisest esimesest rippmenüüst valin nüüd siis viimase muutmise aeg. Järgmisest rippmenüüst valin on hilisem kui. Ja siis sellest kalendriotsingust lähen tagasi esimesse jaanuarisse ja klõpsen selle aasta esimesel jaanuaril. Ja, nii et nüüd on mul siis tehtud sellised valikud, et süsteem annaks mulle tulemused katsebaasist, et milliseid mõisteid olen muutnud või siis millised olen loonud mina. Ja mis on samal ajal muudetud selle aasta jooksul. Ajutame otsi, ma ise veel ei tea, mis see tulemus võiks olla. Ja näen, et mõisteid on 7, ehk siis 7 mõistekirjad katsebaasis olen selle aasta jooksul muutnud või olen need sinna lisanud. Nii, korra vaatame veel enda märkmeid, et mida võiksime veel otsida. Mm-hmm.
Nii, võiksime jälle teha siis valitud sõnakogudes nüüd uue valiku ja valida taas S-termi. Valitud sõnakogud siis oli nende otsikastidest, oli kõige vasempoolsem. Esimesena vajutan jälle halli nuppu eemalda valikud. Siis lähen e-tähe juurde ja teen linnukese S-termi ees. Ja klõpsan vali. Nüüd tahtsin näidata seda, et nii nagu me tegime tärnotsingud seal lihtotsingu väljal, sisuliselt sama otsingud saame teha ka detailotsingust, kui teile nii meeldib paremini. Kustutan ära need otsiväljad siit. Seda saab teha selle miinusmärgi pealt, mis asub hallil taustal, need otsikastide kõrval, eemalda. Ja soovin siis leida üles kõik sellised terminid, mis sisaldavad seda sõna elevant, nagu ma ka enne otsisin. Selleks pean esimesest RIP-menüüst tegema valiku termin, sellepärast, et ma nüüd soovin otsida konkreetselt just neid termineid ja termini seest nii-öelda seda infot. Teisele väljale võib jääda väärtus. Kolmandast RIP-menüüst valin sisaldab. Ja neljandale väljale trükkin ise elevant. Nii et see, mida ma praegu tahan süsteemilt teada, on siis see, et valitud sõnakogust, ehk siis S-termist, leida üles terminid, mis sisaldavad tähe kombinatsiooni elevant. Siis ei valida ka, et sisaldab sõna, et siis ta kindlasti arvestab, et see, mille ma siia viimasele väljale trükkin, et see oleks eraldi sõna termini sees, mitte lihtsalt tähe kombinatsioon. Aga praegu soovin leida ka näiteks liitsõnu, nii et siis sobib see sisaldab. Ja nüüd vajutan otsi. Ja näen, et tulidki kõik need elevantid jällegi mul välja. Muidugi saab siin otsingus otsida mitte ainult sellist tekstilist infot, aga ka muud infot. Näiteks nagu põgusalt oleme oma varasematel üritustel rääkinud, siis terminitele saab lisada väärtusolekuid. Ehk siis näiteks mul on eesti keeles kaks terminit ja üks on eelistatum kui teine, siis ma saan märkida sellele sellise väikse sildikese, kus on kirjas eelistatud. Ja seda me nimetamegi siis terminoloogias väärtusolekuks. Ma vaatan äkki siin otsi tulemustes on mul mõni... Ja kus ma saan näidata näiteks siin kirjas, mis mul praegu on ees, mis on see asjasse puutuv. Siin on esimene termin eelistatud. Ja seda sellist märgist me nimetame väärtusolekuks. Ja ma tahan näiteks võib-olla leida üles enda terminibaasist kõik sellised terminid, millele ma olen juurde lisanud selle väärtusoleku, et ta on eelistatud. Võime proovida seda otsingut teha siit S-termist, et kui palju siin on sellised termineid, mis on just kui eelistatud. Selleks esimeselt väljalt võime jällegi jätta valituks termini. Teisest RIP-menüüst otsime üles valiku väärtusolek. Kolmandast RIP-menüüst sobib meile, kui on siin valituks on, et kui me valiksime siit lihtsalt määratud, siis ta annab meile kõik sellised terminid, kus üldse on mingisugune väärtusolek. Ja siis viimasest RIP-menüüst valime soovitud väärtusoleku, praegu siis olgu selleks eelistatud. Siin ekileksis ta kuvab seda kui eelistatud ainult kui mitu terminit. Ehk siis soovin S-termist üles leida kõik terminid, millel on märgitud väärtusolek, mis on siis see eelistatud. Ja vajutan otsi nuppu. Ja näen, et sellised kirjeid, kus on mõni termin eelistatud, on lausa 14567, mida on ikkagi väga palju.
Kui ma siit natukene neid ka lahti klõpsan, siis näiteks esimene tulemus, siin näengi, et 120 liivapaber, siin on eelistatud see esimene termin, kuigi eestikeelseid termineid on veel kaks. Siin on erinevus nii sellest, kas on siis liivapaber või lihtpaber ja ka selles, kuidas ma siis täpselt vormistan nii-öelda seda terminit. Et siin on märgitud, et nendest kolmest või lausa neljast variandist võiksin eelistada siis seda 120 liivapaberit. Sellel on märgitud väärtusolek. Ja sama on ilmselt ka kõigil neil teistel, mis siit vasakul pool olevatest tulemustest meil välja tulevad, aga kõiki neid siin siit lahti klõpsama ei hakka. Ja samuti üks oluline asi, mida miks see otsing võibolla on kasulik, on see, et kirjate juurde või näiteks konkreetsete terminite juurde saan jätta selliseid väikeseid märgiseid või silte, mis on nähtavad ainult siin ekileks, siis et need ei muutu mitte kunagi avalikuks. Need võivad olla iseloomult sellised, et näiteks, et mingi kirja on töös või konsulteerimisel või vajab läbivaatamist, noh, märkused just kui terminibaasi koostajale ise endale. Ja kui ma jätan neid näiteks 20 kirjasse ja mul on kokku terminibaasis 200 kirjat, siis ma ei taha kõiki neid kirjeid eraldi läbi klõpsata, et leida, kus mul see silt on, et see nüüd on konsulteerimisel. Et siin tuleb samuti abiks siis see detailotsing, mis aitab mul üles leida põhimõtteliselt siis kõik sellised kirjad, kuhu ma olen pannud ise endale selle märkuse, et võt selle võiks üle vaadata. Ja ekileks siis nimetama selliseid väikseid märkusi siis siltideks. Ja proovimegi nüüd leida S-termist üles kirjad, kus on kasutatud silte. Selleks peame siit esimesest RIP-menüüst valima silt. Järgmisest RIP-menüüst võime valida väärtus, aga nagu näete, siis siit saab otsida ka näiteks selle järgi, kes on sildi lisanud. Kolmandast RIP-menüüst võime valida on. Ja siis viimasest RIP-menüüst saamegi valida soovitud sildi. Need silte on siin hästi palju, kuna ma nagu ma juba ka ütlesin, et me töötame siin terminibaasis koos leksikograafidega ja ka näiteks koos etümoloogidega, et neil on ka omad sildid. Aga sildid, mida meie terminibaasis võime kasutada, on näiteks vajab konsulteerimist, toimetamisel, töös, läbivaatamata ja nii edasi. Kui need on hästi palju, siis ma võin ka siit otsida siit RIP-menüüst, et näiteks ma tahan leida sildi töös. Siis trükkin siia otsi väljale töös ja klõpsan selle peale. Nüüd siis enne selle otsingu tegemist kontrollin üle, mida ma tahan süsteemilt teada. Valitud on sõna kogu S-term. Tahan S-termist leida üles kõik sellised kirjad, kus on silt nimega töös. Ehk siis silt, mille väärtus on töös. Vaatame, mis pilt siit ette tuleb, et võibolla see tundub natukene selline abstraktne, aga kohe näeme ka siis, milline see silt päriselt välja näeb. Ja klõpsame otsi. Kuna S-term on väga mahukas terminibaas, siis tal võib natukene aega minna selle mõtlemisega. Näiteks tuleb välja siis mul kolm mõistet. Gurmee sool, kliendi tundmise protsess, vormi joon. Kui ma klõpsan lahti näiteks selle viimase vormi joon siit vasakult sellest loetelust, siis näen, et silt töös asub siin termini vormi joon juures. See on siis kirjaga ilmiku silt. Ilmik siin terminibaasis tähendab seda põhimõtteliselt ühte terminit koos selle juurde käiva infoga. Ehk siis vormi joonel on ilmiku silt töös. See tähendab, et keegi on lisanud siia sellise sildi, et ma ei ole veel päris lõpetanud selle termini ja selle kohta käiva infoga. Võt nii. Aga et natukene saaksite korra ise ka neid detailotsingu siis vahendeid proovida ja kontrollida,
kas kõik toimib, siis paluksin ka teil teha ühe otsingu ja vaatame, kas saame sama tulemuse. Küsimus on selline, et mitmes teatriterminite baasi mõistekirjas esineb termini kasutusnäide. Selleks, eks ole, peate esiteks valima valitud sõnakogudest teatriterminite baasi, sest et otsime just sealt teatriterminite baasist. Seejärel peate otsima üles, kust saab üldse otsida midagi kasutusnäite kohta. See on siis esimesest strip-menüüst peaksite valima kasutusnäide. Teisest strip-menüüst peaksite siis valima väärtus. Ja kolmandast strip-menüüst peaksite valima määratud, sest et me ei soovi teada konkreetselt mingeid sõnu sisaldavaid kasutusnäiteid, vaid me soovime leida üles kõik sellised kasutusnäiteid, mis üldse on olemas. Nii et see otsing võiks teil olla siis valitud sõnakogud, teatriterminite baas, kasutusnäide, väärtus, määratud. Nii et palun, et siis teeksitegi selle otsingu ja ütleksite kas häälega või siin vestluses, mitu mõistet teil tulemuseks tuli. Seda 125. Nii, kas kõigil tuli 125 või kellegil tuli midagi muud? Sama näen juba vestluses keegi mainib. Teen siis ka selle otsingu nii-öelda suurel ekraanil. Vaatame, kas saan ka 125. Huvitav, et minul tuleb 126. Aga võib-olla mul on siis mingi selline vaade, mida teil ei ole, et mul on praegu kõigi sõnakogude muut ja roll, et võib-olla mingi kirja on siis teiste kasutajate eest nii-öelda peidetud. Aga suurusjärk on igatahes õige. Ja nii te siis saategi tegelikult seda detailotsingut kasutada. Te saate siit otsida tõesti põhimõtteliselt iga info killu järgi. Et kui ma veel vaatan seda esimest rip-menüüd, te saate otsida ka näiteks definitsiooni järgi, mis siin on küll seletus. Saate otsida näiteks, et kõik kirjad, kus teil on näiteks ingliskeelne definitsioon olemas üldse. Ja siis saate otsida ka selliseid kirjaid näiteks, kust puudub ingliskeelne definitsioon. Et võib-olla selle ma korra veel näitan ette. Selleks peate valima esimesest strip-menüüst seletus, väärtus, on, vabandust, väärtus ei olnud õige, keel peab olema, seletus, keel, puudub ja siis saate valida inglise. Et kõiki selliseid otsinguid saate teha, nii et kõike me siin ei jõua paraku läbi vaadata, aga julgustan teid katsetama. Et kui teil enda terminibaasi veel ei ole, siis kas või katsetada selle katsebaasiga või ükskõik millise terminibaasiga. Nii, ja nüüd äkki jõuame vaadata ka allikakirjate otsingut. Selleks peame minema menüüst allikate otsingusse. Menüü avanes siis ülevalt vasakult nurgast, kus praegu on kirjas terminoloogid. Ja menüü valik allikate otsing asub tõlkevastete ja võrgustiku otsingu vahel. Nagu ma mainisin, siis tõesti koostame allikate kohta allikakirjad, millele omakorda saab siis mõistekirjas mingi infokilu juures viidata. Ja muidugi saab neid allikakirjeid siit ka otsida. Et jällegi, kui vaatate selle sinise riba keskele, siis meil on ka allikate puhul lihtotsing ja detailotsing. Lihtotsing toimib täpselt samamoodi nagu see mõistete lihtotsing, et kui ma näiteks trükkin siia lihtotsingu väljangule ainult sõnastik ilma tärnideta ega ühegi täpsustuseta, siis tõenäoliselt ma ei saa ühtegi tulemust, sellepärast et enamasti sõnastikud on ikkagi millegi sõnastikud, et seal pealkirjas peab olema muid sõnu ka. Jah, ei tule ühtegi tulemust, aga kui nüüd panna tärn selle sõnastiku ette, ehk siis otsin
kõiki selliseid allikakirjeid, mis on koostatud mingi sõnastiku kohta, ehk siis miski miski sõnastik, siis vajutan otsi. Siis on tulemusi juba palju rohkem, 65. Nii et siin soovitan ka kasutada seda tärn otsingut. Kui minna allikate detailotsingusse, jällegi siis on kõige ülemine sinine riba, kõige keskel sõna detailotsing, lõpsata see lahti. Siis siit võib-olla on olulised just kaks otsingu viisi või sellist otsingu kriteeriumit. Esiteks me saame leida üles kõik sellised allikakirjed, mida on kasutatud mingis kindlas terminibaasis. Ja see kasutamine tähendab siis seda, et millele on viidatud selles terminibaasis. Ja teiseks me saame leida üles siis allikakirjed looja järgi, täpselt nii nagu me vaatasime neid mõistekirjeid, mida mina olin siis kas loonud või muutnud, siis me saame otsida ka allikakirjeid looja järgi. Ja selleks, et leida üles esmalt siis see, et milliseid allikakirjeid on kasutatud mingis terminibaasis, siis peaksime valima siit esimene variant, peab kindlasti olema allikas, siin muud variant ei olegi. Teisest ribmenüüst valime siis kasutatud sõnakogus. Kolmandast peab jääma on ja neljandast siis valin soovitud sõnakogu. Kuna me siin teatriterminite baasist oleme palju rääkinud, siis võib-olla valime jällegi selle. Võime ka siia trükkida, näiteks teatri, siis ta juba pakub, et kas ma tahan valida teatriterminite baasi. Ehk siis see otsing, mille praegu olen koostanud, on, et milline allikas on kasutatud sõnakogus, mis on teatriterminite baas. Vajutame sinist otsinuppu ja vaatame, mis tulemuse me saime. Mitu allikat teil niiviisi välja tuleb? Et seal on kirjas tulemusi, mis arv teil selle sõna järel on. Võite julgelt öelda või kui ei ole veel, olete kuhugi takerdunud, siis võite ka öelda. 325. Just, 325 allikat. Neid on üsna palju. Ja nüüd võime proovida siis seda looja otsingut ka, et valime allikas. Siis otsime teisest rippenüüst üles looja. Jätame kolmandasse on. Ja siia võite jälle trükkida minu nime, ehk siis Kairi Jansson. Saame kohe teada, kui palju mina neid allikakirjeid olen koostanud. Vajutan otsi. Ja tundub, et tulemusi tuleb minul 95. Nendesse allikakirjatesse siin praegu eraldi süvenema ei hakka, sest siin on neid nii-öelda eri aegadest. Et võib-olla kõik ei ole koostatud kõige eeskujulikumalt, aga tulemusi tuli 95, vähemalt minul. Kui kellelgi tuli midagi muud, siis võite mulle teada anda. Ja nüüd võiksime asuda võib-olla nende kirjate koostamise juurde. Et kui me siin allika otsingus juba oleme, siis meil on lihtne alustada allikakirje koostamisest. Selleks ma esmalt jagan teiega ühte faili, kus on siis selline alusmaterjal selleks, mida me kirjatesse lisama hakkame, et me ei peaks interneti avarustes kogu infot otsima hakkama ja sellele täna aega kulutama, siis ma olen koondanud selle info juba kokku ühte faili. Ja jagan siin vestluses teiega ühte linki. Võite sinna minna ja siis kohe selgitan lähemalt, mida me selle infoga
pihta hakkame. Aga tore, näen, et inimesi järjest tekib siia üles. Anonüümne jõehobu ja manaati ja vombat ja kaljukas. Ka toredad nimetused on alati siin Google dokumentides. Nii, ma näen, et meil osalejaid on 12. Neist kaks oleme mina ja Mari. Ehk siis ideaalis võiks meil olla 10 inimest siin failis. 2, 3, 4, 5, 6, 7 on meil praegu. Kas kellelgi on probleemi selle linki ülesleidmisega siit Teamsist või siis avamisega? Tundub, et ei ole. Võib-olla siis mõni inimene lihtsalt ei tee praegu seda kaasa. Igatahes, see fail sisaldab kõiki neid infokilde, mida on vaja allika ja mõistekirjate koostamiseks, mida me täna koostame. See on ainult tõesti selles mõttes, rõhutan seda sõna täna, et täna lihtsalt on meil oluline teha sellist tööd ekileksis, et me saaksime lihtsasti siit failist kopeerida neid infokilde ja mitte kulutada energiat ja aega info otsimisele, et saaksime keskenduda just ekileksis kirjete koostamisele ja õigete kohtade ülesleidmisele ja nii edasi. Et selle jaoks olen koostanud siis sellise alusfaili. Ja nagu näete, siis esimene nii-öelda lilla pealkiri ongi allikakirje 1. See võikski olla nüüd see allikakirja, mida me praegu hakkame ühiselt koostama. Ja soovin, et te kõik võimaluse korral avaksite selle aadressi, mis on siis https://core.ac.uk. Teeksite selle lahti, et me saaksime näha seda infot, mis siin tiitel lehel on siis antud, sest et selle kohta me hakkamegi allikakirjat koostama. Kui me vaatame sellele dokumendil otsa, siis näeme, et tegu on magistritööga. Magistritöö pealkirja on helisalvestustehnika ja võtete inglise-eesti valiksõnastik. Selle on koostanud Aalo Ait ja see on koostatud Tartus 2015. aastal, täpsemalt siis Tartu Ülikoolis, maailmakeelte ja kultuuride kolledžis. See on nüüd see info, mida meil on vaja selleks, et oma allikakirjat koostama hakata. Võib-olla liigume korraks veel tagasi nüüd siia ekileksi, et siit vahepeal võtta see õige allikakirja koostamise vorm juba lahti. Kui te olete oma vahelehtedelt leidnud üles ekileksi ja olete endiselt siin allikate otsingus, siis selleks, et uut allikakirjat koostada, peaksite klõpsama sellele hallile nupule lisa uus allikas. See asub otsikastide all. Jällegi, kui ei leia üles või on mingeid tõrkeid, siis andke palun kohe siin jooksvalt teada, et me liiga kiiresti edasi ei liiguks. Igatahes nupp lisa uus allikas, sellele võite kõik nüüd klõpsata. Ja hakkame allikakirjat koostama. Nagu näete, kui teil avanes nüüd ka see nii-öelda allikakirja vorm, siis siit soovitakse meilt mitut infokildu. Esiteks peame valima allikatüübi. Enamasti, kui tegu on näiteks mingi lõputööga või artikliga või ajakirja artikliga, siis sobib dokument. Et väga tihti ongi see tüüp dokument ja see on ka siin vaikimisi valitud. Ainult siis, kui koostate allikakirjate enda termini komissioni kohta, võite valida siit organisatsioon termini komission. Aga enamasti sobib dokument. Nii ka praegu. Ja siis soovib süsteem, et sisestaksime lühikese kuju ja pika kuju. Selline allikakirja vorm on nüüd ekileksis võrdlemisi uus, et kui te olete varasematel aastatel ekileksis töötanud, siis see vaade on näinud välja natuke teistsugune. Ei saa seda.
aga oleme nüüd liikunud natuke rohkem esiteks sellise ühtluse poole, et võimalikult paljude terminibaaside ja ka siis selle EKI ühendsõnastikuga oleks meil sarnased allikakirjed ja viited, aga teiseks ka võib-olla selles mõttes lihtsuse poole liikunud, et paljud terminikomisjonide liikmed on ise teadlased või töötavad ülikoolides ja me oleme püüdnud siis nii-öelda natuke imiteerida nüüd seda teaduslikku viitamisviisi, et meil on sagedasti küsitud, et kas me tohime umbes viidata ka näiteks perekonnanime ja aastaga ja nüüd me saame öelda, et jah, et nüüd see ongi just kui see eelistatud variant, et äkki vähemalt mõne jaoks muudab see elu lihtsamaks. Nii nagu Mariga eile rääkis, siis oleme võtnud vastu selle otsuse, et meie soovitame kasutada siis APA viitamisstiili. See on siis Ameerika psühholoogia assotsiatsiooni viitamisstiil, mis on väga levinud. Ilmselt on muidugi levinum siis sotsiaal- ja humanitaarteadustes, aga ta on ikkagi väga laialdaselt kasutusel. Ja lähen nüüd korra sinna allika mõistekirja koostamise alusdokumenti tagasi. Võite tulla ka siia. Nüüd oleme koostanud või ise soovitame lähtuda siis Tartu Ülikooli ühiskonnateaduste instituudi viitamisjuhendist. Nemad on koostanud, ma korra võtan lahti, teie ei pea seda tegema, aga võite vaadata siis minu ekraani. Nemad on koostanud just selle APA stiilis viitamise kohta üsna põhjaliku ja kasuliku juhendi. Et siit leiate infot näiteks selle kohta, kuidas viidata raamatule, kuidas viidata artiklile ajakirjas, artiklile ajalehes, interneti dokumentidele ja nii edasi. Et see on kindlasti väga kasulik. Nüüd meil on mõningad erisused seal EKI-l, ehk siis, et meie alati lisaksime enda allika selle pika nimetuse lõppu ka lingi, et siin alati seda ei ole. Ja kuna meil on sellised väiksed erisused, siis me oleme selle sama lehe põhjal koostanud ikkagi ka väikese enda sellise viitamisjuhendi. Ja nüüd, kui te võtate näiteks selle oranji lingi lahti, mis on siis selle kirja juures EKI-l, ehk siis sobiv mall, on siis https.terminoloogia.ee ja nii edasi, siis sealt te leiategi meie juhendi selle kohta, kuidas EKI-l siis võiks viidata üliõpilastööle, mis oli see magistritöö, mis me enne lahti võtsime. Ja tegelikult te leiate siit Eesti terminitöö kodulehelt terminoloogia.ee nii-öelda meie kohandatud versioonid väga paljude olukordade kohta, et need asuvad siis korduma kippuvate küsimuste rubriigis. Korduma kippuvad küsimused on eraldi siin all sellise noolega tähistatud, vaata terminitöö kohta käivaid korduma kippuvaid küsimusi. Kui sinna klõpsata, siis võiksid avada allika kirjate ja viidete kohta käivad küsimused. Ja nagu näete, siis siin on kõiksugused variandid esindatud, kuidas koostada allikakirjat ajakirjaartiklile, kuidas koostada allikakirjat autorite uudisartiklile, kuidas koostada allikirjat Eesti määrusele või Eesti seadusele ja nii edasi. Ja siit leiate ka üles selle sama lingi, kuhu te sealt failist läksite, ehk siis kuidas koostada allikakirjat üliõpilastööle. Nii et täna me võiksimegi siis püüda esiti lähtuda sellest, kuidas koostada allikakirjat üliõpilastööle. Selle terminoloogia.ee lehe juhendist. Kuna meil on ka tegu üliõpilastööga, oli siis see sõnastik, oli magistri töö. Ja võiksime teha nii, vähemalt mina enamasti käitun nii viisi, et ma kopeerin selle näite, mis praegusel juhul on siis siin terminoloogia lehel, Mändoja.S2021, rahvuse ja rahvusluse diskursiivsed muutused ja nii edasi. Kopeerin nüüd selle näite. Ei leia üles.
Mida täpsemalt ei leia üles, kas seda terminoloogia lehte või siis seda näidet? Seda, kus te kopeerisite. Aha. No võite minna, kui te klõpsate, eks ole, siit Ekileksi sobiva malli selle teksti alt olevale linkile, ehk siis https.terminoloogia.ee, klõpsate selle lahti. Siis teil avanebki selline leht, kus on kirjas, et kuidas koostada allikakirjat üliõpilastööle. Nii. Ja siis, kui kerida natuke alla poole, siis siin on rohelisega. Ja, leidsin. Leidsin. Ja, aitäh. Et te võite teha täpselt nii, kuidas teil endale sobib. Te võite kopeerida selle malli ja hakata selle järgi muutma. Aga minul endale meeldib kuidagi rohkem see, kui ma kopeerin selle näite ja siis hakkan seda nii-öelda muutma. Nii et mina praegu kopeerin näite. Ja nüüd tegelikult Ekileksis jäi mul see vorm juba lahti, allikakirja lisamise vorm. Nii et lähen nüüd klõpsan ennast tagasi Ekileksi. Kui teil seda vormi lahti ei jäänud, siis veenduge, et te olete kindlasti menüüst allikate otsingus. Ja te olete klõpsanud siis seda hallil taustal nuppu lisa uus allikas. Igatahes. Nüüd ma kopeerisin selle üliõpilastöö nii-öelda näite pika kuju ja kleebingi selle siia pika kuju väljale. Oi. Nii. Nüüd ma panen paar tühja rida vahel, et see oleks mul ees ja hakkangi siis selle põhjal hoopis ise koostama uut allikakirjat, aga see samas on mul kogu aeg siin all näitena olemas. Kas kõrval jäi kõigile lahti ka siis see magistritöö, mille me võtsime ette? Et nüüd me hakkame siit seda infot kopeerima. Kui teil see lahti ei jäänud, siis leiate selle meie sellest alusfailist, kus on allikakirja 1 ja aadress on see core.ac.uk download. Esialgu tundub ilmselt, et on väga palju materjali, aga ma arvan, et see on ka see, et meil praegu on see alusfail on veel eraldi, et võibolla kui teil on enda allikad, siis see natuke on ikkagi lihtsam. Igatahes, nüüd vaatan esialgu, et mis oli mul see esimene infokild, mida oli vaja. Mul on vaja sisestada siis autori perekonna nimi ja esime initsiaal. Vaatan failist. Autor on Alo Ailt. Ehk siis lähen Ekileksi ja tükkingi siia Ailt, A. Punkt. Täpselt selle alumise näite järgi. Järgmisena pean kirjutama sulgude sisse aastaarvu. Klõpsan ennast jälle tagasi sinna magistritöö lehele. Vaatan, aastaarv on 2015. Ja lähen tagasi Ekileksi, sisestan sulud, 2015. Sulud lõppavad ja punkt. Nüüd näen siit alt näitest, et pean sisestama selle töö pealkirja. Selleks lähen jälle tagasi ja kopeerin töö pealkirja, mis on siis helisalvestustehnika ja võtete inglise eesti valiksõnastik. Siin muidugi väike probleem on see, et siin on see kirjutatud suurtäht kirjas, aga meie tahaks, et see oleks ainult siis esialgustähega. Nii siis lähen tagasi Ekileksi. Miks ta mul seda lähti teha? Ja kleebin selle siia järele. Nüüd, et saada selle väike täheliseks, võin siis siia järele ise trükkida ainult esisuur tähega variandi, ehk siis heli, salvestus, tehnika ja sidekriips
võtete inglise eesti valik sõnastik. Punkt. Ja kui olen selle suurkirjas versiooni järgi enda väikekirjas versiooni kirjutanud, siis võin selle suurkirjas versiooni siit ära kustutada. Nii. Kuidas teil läheb? Kas kõik on jõudnud sinna maane, kus mina olen, et pealkiri on siia pika, allikakirja pika kuju väljale sisestatud? Igatahes, kui te ei jõua või kuskil on tulnud mingid tõrkeid, siis kindlasti andke kohe sellest teada, kui need tõrked tekivad. Järgmisena näen, et pean sisestama selle töö liigi. Vaatan järele. Tööliik on magistritöö. Ja punkt. Ja järgmisena pean sisestama siis ülikooli nime, koma, õppekava, punkt. Vaatan taas enda allika faili. Ülikooli nime leian siit ülevalt, näen, et see on Tartu Ülikool, aga õppekava nime pole mul siin toodud, nii et valin siis näiteks hoopis selle kolledži nimetuse, ehk siis instituudi nime. Klõpsan tagasi ja trükkingi siia magistritöö järele Tartu Ülikool maailma keelte ja kultuuride college. Nii et nüüd praeguse seisuga peaks meil olema allikavide nii kaugel, et meil on kirjas siis ailt, a. sulgudes 2015, punkt, helisalvestustehnika ja võtate inglise-eesti valiksõnastik, punkt, magistritöö, punkt, Tartu Ülikool, maailma keelte ja kultuuride kolledž. Nüüd ekileksi omapära on siis see, et me võiksime siia lõppu kindlasti lisada ka linki, kui see on olemas. Nii siis. Lähen korra veel tagasi siia alusfaili ja linki saan tegelikult kopeerida siit üleribalt selle osa, mis algab HTTPS-iga või siis kopeerin selle meie sellest allika ja mõistekirja koostamise Google Docsi failist, sest siin on see toodud ilma ning igasuguse lisainfota. Lähen tagasi ekileksi ja kleebin selle aadressi siis kogu selle teksti järele. Nii et nüüd on meil siis allika kirja pikk kuju ailt A2015, helisalvestustehnika ja võtete inglise-eesti valiksõnastik, magistritöö, Tartu Ülikool, maailma keelte ja kultuuride kolledž, punkt ja link. Linki lõppu punkti siis ei pane. Ja nüüd, kui mul see pikk viide on valmis, võin ka selle nii-öelda näidis, pikk viide tähendab, jah, on valmis, võin selle näidise siit alt ära kustutada selle mändoja. Sellepärast, et selle võtsin ette ainult selleks, et natuke sealt pealt siis spikerdada. Märgistan selle ära ja siis kustutan. Küll aga on meil praegu siin tegemata veel üks väike asi. Nimelt, kui vaatame seda üliõpilastöö allikakirje koostamise juhendit, siis näeme, et töö pealkiri võiks olla kaldkirjas. Ja kaldkirja saame siis ekileksis märkida nii viisi, et märgistame selle soovitud osa ära. See oli siis pealkiri, ehk siis see helisalvestustehnika võtate inglise-eesti valiksõnastik. Ja märgime selle nii-öelda tsitaatsõnaks. Tegelikult see muidugi tsitaatsõna ei ole, aga kursiiv on see siiski. Seda saame teha siis sealt
selle tekstikasti üleosas olevatest variantidest, mis on siis teine variant, roheline tsit. Ja nüüd on mul ilus pikk viide, kus siis pealkiri on kursiivis. Nüüd jääb meil üle lisada veel lühike kuju. Allika kirja lühikuju on tõesti väga sarnane sellega, mis on siis teadustekstis, tekstisisene viitamine. Ehk siis seal me paneme enamasti sulgudesse, näiteks kui mina olen midagi öelnud, siis viide minule võiks olla sulgudes Jansson, 2024. Ainus asi on see, et Ekileksis me neid sulge ei kasuta, sellepärast, et allika viide juba iseenesest ongi nii-öelda Ekileksis nurk sulgude sees. Ja peaaegu kõik või vähemalt enamik neid lühiviiteid on just sellisel kujul, et autori perekonna nimi, koma aasta arv. See on nüüd meil siis nii-öelda uus põhimõte, mis selle uue viitamissüsteemiga on tulnud. Muidugi igakord, kui te mingit kindlat tüüpi allikakirjad koostate, siis võite jälle terminoloogia lehelt vaadata täpselt üle, kuidas konkreetselt seal see viitamine käib, aga ma arvan, et see perekonna nimi ja aastaarv on üks kõige levinumaid lühikese kuju variante. Nii et praegu võime siis ka trükkida lühikese kuju väljale ailt, 2015. Ailt oli siis autori perekonna nimi. Ja ilmumisaeg oli 2015. Meil on mul võimalik siin allikakirjas, kui ma kerin alla poole, jätta mitteavaliku kommentaari ja rõhutada veel üle autori, aga kõige olulisemad osad, mis on siis lühike kuju ja pikk kuju, on nüüd täidetud. Nii et nüüd võin kerida alla poole ja klõpsata sinisele nupule kirjaga lisa. Loodan, et teil kõigil on ka samasugune vaade nüüd nagu minul, et selline näebki nüüd välja üks allika kirje ja sellele saab nüüd mõistekirjas siis mingi infokillu juures viidata. Näiteks kui ma seal allikast võtan definitsiooni, siis nüüd mul on see allikakirja loodud ja ma saan definitsioonile panna selle viite, et see pärineb sealt allikast. Nii, kuidas tundub, kas jõudsite allikakirje valmis või jäi ikkagi siin mingi segadus veel õhku? Nii, et keegi kirjutab vähemalt. Muidu tundub, et kui on vaikus, siis... Kas ma hakkan tegema, siis ma kõigepealt teen allikakirja ja siis alles hakkan siis seda terminit panema või? Võib teha ühte teist pidi. Et näiteks siis, kui kasutate väga palju ühte allikat või teate, et teil on mingi selline tõeline valdkonna alus allikas, kus te saate palju kas termineid või palju definitsioone või ongi mingi selline sõnastik, siis võib-olla tõesti on mõistlikum see allikakirja enne ära teha, sest et te teate, et te hakkate sellele väga palju viitama. Aga... No jah, et te saate põhimõtteliselt, te saate ka mõistekirja koostamise ajal paraleelselt teha vastavalt vajadusele neid allikakirjaid juurde. Lihtsalt teine kord jah, kui te teate juba, et te mingile allikale hakkate viitama, siis võib-olla on lihtsam see ette ära teha. Aitäh. Aga neid saab põhimõtteliselt teha ja igal hetkel, kui vaja on. Kui tahate mingi uue allika lisada mõistekirjasse, siis saate selle jälle teha ja siis mõistekirjas sellele viidata. Nii, ja nüüd ma tegelikult arvan, et võiksime teha väikese sellise lõunapausi, et natuke mõtteid tuulutada, sest oleme mõtteid tuulutada, pead tuulutada, sest et oleme juba siin igasuguseid otsinguid teinud ja ühe allikakirjaga koostanud. Ja tagasi tulles võiksime proovida koostada ühe veel teist tüüpi allikakirja, siis raamatu allikakirja. Ja siis juba asuda mõistekirje juurde. Nii et ma pakun, et võiksime kohtuda jälle siis 14.10, ehk siis pooletunnine paus, kus saate võib-olla midagi hamba alla võtta
või siis natuke lihtsalt sirutada, et kohtume siis 14.10. Olgu, aga siis jagan taas oma ekraani. Ja kui te vahepeal väljusite sellest failist, siis saadan igaks juhuks ka selle linki uuesti siia, mis oli siis see nii-öelda meie mõiste allikakirja alus dokument. See Google Docsi fail. Selle leiate siis taas siit vestlusest. Ja nüüd võiksime proovida koostada ühte teist tüüpi allikakirjad ka, kuna nagu ütlesin, siis neid tüüpe on üsna erinevaid, olenevalt sellest, mis tüüpi allikaga on tegu. Kui eelmine oli meil üliõpilastöö, siis nüüd võiksime vaadata, kuidas koostada allikakirjad raamatule. Ja selleks võib-olla kõigepealt võiksime taas minna Ekileksi ja võtta õige koht lahti. Ma igaks juhuks ütlen ka ühe asja, mis jäi mul enne ütlemata, kuna tundub, et vähemalt üks inimene seetõttu ei saanud allikakirjad koostada. Et kui teil oli mingi takistusi, et ei saanud näiteks otsingut teha või siis allikakirjad koostada, siis ilmselt oli põhjus selles, et ei olnud valinud oma rolli. Et seda, mis rollis te olete, saate alati vaadata sellelt siniselt ribalt paremalt poolt enda nime juurest. Minul on seal praegu katsebaas muutja ja teil kõigil võiks olla samuti katsebaas muutja. Kui ei ole, siis klõpsake sinna enda nime juurde, siis teil on ka seal näha aktiivne roll, minul on katsebaas muutja. Ja saate vahetada selle sinise nuppu pealt, kus on kirjas vaheta. Siis te peaksite muidugi kerima alla poole, ta viskab teid töölauale. Ja kui te töölaual täiesti alla kerite, siis te näete, et siin on üks selline rippmenüü. Ja selle ees on kiri vali roll. Et teie võiksite sealt valida siis katsebaas sulgudes muutja. Ja sellesse rolli me jääme ka täna mõistekirja koostamise ajaks, nii et see sobib meile igati täna. Nii, igatahes võiksime taas minna Ekileksis sinna allikate otsingusse ja jälle klõpsata seda nuppu lisa uus allikas, mis oli see halli taustaga nupp otsikasti all. Nüüd on meil vorm jälle lahti, see vorm on juba tuttav. Tüübiks sobib endiselt dokument ka raamatu puhul, sest et ta kindlasti ei ole ükski muu neist ekspertorganisatsioon või määramata. Ja nüüd võiksime liikuda jälle sinna Google Docsi faili, lõpsata korra selle lahti ja kerida selle faili sinna maale, kus on lilla pealkiri allikakirja 2. See peakski olema teine lehekülg kogu sellest failist. Ja nii nagu varem võiksime lahti klõpsata selle aadressi. See viib meid nüüd siis seekord Estrisse, sest et tegu on sellise raamatuga, mida ei ole siis digitaalselt veebis olemas, aga meil on siiski vaja selle kohta andmeid saada. Muidugi, kui teil on raamat, millest te lähtute või sõnastik on teil endal käepärast, siis te saate seda vaadata ka nii-öelda füüsiliselt ja siis järjest sinna sisse klõpsida, mida vaja. Igatahes Estrist peaks teile avanema selle raamatu Estri kirje, mis on siis väike loodusgeograafia sõnastik, koostanud Kersti Lepasaar ja Katrin Lumiste. Selle võiksime nüüd siia kõrvale lahti jätta. Ja samal ajal minna tagasi sinna Google Docsi ja valima selle raamatu allikakirja vormi. See on jällegi see Ekileksi sobiv mall ja siis orange link, mis viib terminoloogia lehele.
Kui te olete selle linki üles leidnud ja avanud, siis teil peaks avanema Eesti terminitöö kodulehelt lehekülg, kuidas koostada allikakirjad raamatule. Nüüd võime jälle kerida natuke siia alla poole. Ja siin on meil lausa mitu näidet, et meil on toodud, kuidas võiks koostada allikakirja ühe autori puhul, kahe autori puhul ja mitme autori puhul, aga põhimõte on neil kõigil sama selles mõttes, et alati enne viimast autorit lihtsalt paneme sõna ja. Et kui on kaks autorit, siis esimene autor ja teine autor, kui on kolm autorit, siis esimene autor, koma, teine autor ja kolmas autor. Nii et selles mõttes siin suuri sisulisi erinevusi ei ole. Ja taas, et hakata koostama seda allikakirjat, siis võite kopeerida siit, mille soovite. Võite kopeerida kas siis selle nii-öelda malli, mis on rohelisega märgitud, või kopeerida mõne näite. Minul endale meeldib, nagu me juba varem mainisin, näidete järgi teha, nii et mina kopeerin selle esimese näite. Siis võiksime klõpsata tagasi ekileksi allikate otsingusse ja kleepima selle siis kas näite või malli siia pika kuju väljale. Näin kohe mitu tühja rida ka, et teaksin, et see alumine on ainult näide, et see pole see õige viide nii-öelda. Ja nüüd Estrist me võtsime juba lahti selle raamatu siis kirje. Kes ei jõudnud veel võtta, siis igaks juhuks näita meel, et see oli siis lilla pealkiri allikakirja 2 meie selles Google Docsi failis ja siis aadressi järel olev link www.ester.ee ja nii edasi. Nii, ja vaatamegi siis kõigepealt ekileksist, mida meil on vaja. Meil on vaja autorite nimesid, perekonnanimesid siis ja initsiaale. Ehk siis meil on vaja kirjutada ekileksi lepasaar, k. ja lumiste, k. Põhjus oli siis selles, eks ole, et kui meil on kaks autorit, siis nende vahele paneme sõna ja. Kui oleks kolm, siis esimesed kaks oleksid komaga eraldatud ja siis kolmas sõnaga ja. Nii, järgmisena näen siit all olevast näitest, et mul on vaja panna sulgudes aastaarv. Lähen jälle Estrisse, et vaadata, millal siis see sõnastik on ilmunud. Ja selle ma leian siit nii-öelda teiselt reaalt, kus ongi ilmunud, siis on Tallinn Avita 2006. Ehk siis aastaarv on 2006. Lähen sisestan selle nüüd ekileksi kirjasse sulgudes ja panen punkti. Järgmisena vaatan enda selle spikri pealt, et mul on vaja sisestada pealkiri. Nii siis lähen jälle Estrisse ja kopeerin pealkirja, mis on siis see esimene rida siin kirjas. See on siis väike loodusgeograafia sõnastik. Lähen tagasi ekileksi ja kleebin selle siia aastaarvu ja punkti järele. Ja panen omakorda punkti. Järgmisena vaatan oma spikrist, et mul on vaja ilmumiskohta ja kirjastust. Klõpsen tagasi Estrisse ja jällegi teiselt reaalt, kus on see sõna ilmunud, näen, et seal on nurk sulgudes Tallinn ja Avita. Nii et kirjutan need sinna kirjasse. Võite ka kopeerida, aga mulle tundub, et see jääb meelde, et võib-olla isegi lihtsam on ise kirjutada. Ja paneme punkti. Ja kuna seda sõnastiku ei ole veebis
võimalik vaadata kuskilt, siis me ka linki siia järele ei põne, et see link, mis järele tuleb, võiks olla just see link, kust siis saab, pääseb ligi sellele allikale. Me võiksime panna Estri linki, ilmselt see ei oleks nagu vale, aga lihtsalt tegelikult sealt me ei saa rohkem infot kui see, mis me juba siia kirjas oleme pannud, et me ei saa ikkagi vaadata seda, mis infot seal sõnastikus on. Nii et praegusel juhul võimegi sellega lõpetada siis selle pika viite koostamise, välja arvatud üks väike asi, nimelt jällegi pealkiri peaks olema kursiivis. Näitan seda ka siit juhendist. Pealkiri siis kaldkirjas. Selleks märgistan siin ekileksis jälle ära selle väikse loodusgeograafi sõnastiku ja valin siis selle rohelise tsitaat sõna, mis on siis tekstikasti kohal on need vormindus variantid. Nüüd on see viide valmis ja võin selle alumise näite siit jälle ära kustutada, mis oli lihtsalt mul spikriks ees. Ja lühike kuju on jälle selline, nagu oli ka eelmise allika puhul, ehk siis perekonna nimed ja aasta arv. Kui on kaks autorit, siis jälle eraldame perekonna nimed sõnaga ja aasta arv on alati siis komaga. Ehk siis lühikese kuju selle jaoks isegi alati ei pea spikerdama. Teine kord võime selle, kui autorid on olemas, siis võime selle ise pika kuju põhjal luua. Praegusel juhul peaks siis olema Lepasaar ja Lumiste, 2006. Et hiljem, kui hakkate ise vaatama neid allikakirjeid ja just neid malle ja juhiseid, kuidas neid teha, siis te puutute ilmselt kokku ka selliste kohtadega, et kuidas viidata juhul, kui autoreid ei ole ja ilmselt muidugi ka päriselt neid allikaid otsides, et alati ei ole, mõnikord näiteks mingitel artiklitel ei ole autorit märgitud või on mingid riiklikud strateegiad, kus juba olegi autorit kirjas, et siis neil on natukene teistmoodi see lühiviite koostamine ka, aga nende kohta on juhend siis olemas. Igatahes praegu tundub, et allikakirja on meil valmis, kui soovime, võime siia kõige alla, kui natuke alla poole kerida, lisada ka veel eraldi autorite täis nimed, aga seda praegu ei tee, kuna need autorite nimed on juba toodud siin pikas ja lühikeses kujus. Nii siis võime kerida alla, vajutada sinist nuppu lisa. Ja nüüd näemegi siis seda uut allika kirjat, mille oleme koostanud. Kas kõik jõudsid sinnani või pigem siis äkki teeme nii, et kui ei jõudnud, siis palun öelge, siis üritame vaadata, milles asi. Ja nüüd, kui te olete ise juba kaks allikakirjat koostanud, siis tegelikult me saame teha uuesti selle detailotsingu ja vaadata, kas te leiate need kirjad ka üles, mille te olete teinud, et varem me otsisime neid kirjad, mille mina olen koostanud. Aga nüüd võiksite ise siis proovida ka seda detailotsingut, kui päriselt on ka juba kirjeid, mille olete loonud. Selleks võiksime minna sinna detailotsingusse, mis asub sinisel ribal, jällegi seal kõige keskel. Lõpsata selle lahti. Ja nüüd esimene ripmenüü ehk allikas peab jääma samaks. Järgmisest ripmenüüst võiksime valida looja. Kolmandast ripmenüüst võiksime jätta siis on. Ja neljandale väljale võiksite trükkida iseenda nime. Mina võin ka trükkida, aga muidugi mul tuleb seal ka teisi välja. Ehk siis oli vaja minna siin allikate vaates detailotsingusse ja valida allikas looja on ja siis tükkida enda nimi. Ja siis vajutada otsi.
Kas leidsite üles need allikakirjad? Jah, kõik on leitud, aga on küsimus lisaks. Kui põhiõpikul on 9 autorit, kas tuleb kõik välja tuua? Vot seda võime, seda meil seal enda ekileksi juhendis ei ole sellist olukorda, aga võime vaadata, mida ütleb see Tartu Ülikooli viitamisjuhend, millest soovitame nagu sellistel juhtudel, mida me ei ole kirjeldanud, soovitame lähtuda. Vaatame, kuidas neil siin on. Kolm ja enam autorit. Tundub, et siiski siin ei olegi isegi eraldi välja toodud, et jah, no, lühiviites tõesti, jah, kui on juba kolm ja rohkem, siis lühiviites me märgime, eks ole esimene autor ja teised ja siis aastarv. Pikas viites mulle tundub, et pigem on toodud kõik välja, kuigi olen näinud, et ka tehakse kuidagi teisiti, et noh, et ma olen näinud mingid sellised olukordi, kus on siis ikkagi nagu sadu autoreid, et tegu on mingi andmebaasiga ja siis siin on ju panustanud hästi paljud, et siis kuidagi lahendati kuidagi teisit, aga mulle tundus, et äkki pikas kirjas ikkagi jah, olid need kõik loetletud. Ja et siin on ka siin on küll räägitud, et siin on räägitud, et 3-20 autori puhul esitatakse loetelu kõigist autoritest, eristades autori nimed üksteisest komaga ning viimase autori sidesõnaga ja. Ja ehk siis 9 mahutub sinna, aga kui on rohkem kui 20 autorit, siis juba keegi peab ikkagi välja jääma. Nii, aga tore, et leidsite oma allikakirjad üles. Ja nüüd asume siis selle mõistekirja juurde lõpuks. Et kuidas neid termineid siis sinna terminibaasi sisestama hakata? Selleks me peame valima menüüst terminoloogid. Läheme terminoloogide vaatesse ja seal me muidugi oleme täna juba olnud ja teinud otsinguid, aga nüüd sisestame siis ise ühe mõistekirja. Ja enne jällegi, kui te hakkate midagi lisama, siis palun veenduge, et paremal üleval nurgas on teie nime juures kirjas katsebaas. See on nüüd väga oluline sellepärast, et veenduda, et need asjad, mida te lisate, need läheksid katsebaasi, et see, mis rollis te olete, see siis määrab selle, kuhu need teie koostatavad kirjad lähevad, just mõistekirjad siis. Et praegu ilmselt paljudel teist ongi ainult katsebaasi muutja roll, siis on kõik hästi, siis te võiksite selle valida, kui ei ole valinud. Aga juhul, kui teil on juba enda terminibaas, siis kindlasti kontrollige ka seda rolli siit ülevalt enda nimelt. Et kui te tahate nüüd hakata päriselt enda terminibaasi looma neid kirjeid, siis te peate olema enda terminibaasi muutja rollis. Et ma võin korra siin näitlikustamise mõttes ka minna tagasi ja valida mõne teise rolli. Et minul on siin palju erinevaid rolle, erinevatel põhjustel, mitte et ma oleks ühegi terminibaasi autorise, aga näiteks mul on siin see kosmosetehnoloogia terminibaas. Et kui ma valiksin siit selle rolli, siis kõik mõistekirjad, mis ma koostan, läheksid nüüd kosmosetehnoloogia terminibaasi. Et kui teie tahate enda terminibaasi kirjeid lisada, siis kindlasti valige enda terminibaasi muutja või omaniku roll. Aga täna toimetame katsebaasis, mis ongi katsetamiseks mõeldud terminibaas, mis ei muutu sõnaveebis avalikuks, nii et täna võiksime kõik olla katsebaasi muutja rollis. Ja lähen uuesti siia terminoloogide vaatesse. Ja nüüd korra võiksime jälle tagasi minna siia Google Docsi faili, et lihtsalt natuke seda alla poole kerida, et oleks hõlbus leida üles seda, mis me järgmisena siia sisestama hakkame. Võiksite otsida üles lilla pealkirja või roosa mõistekirja. See peaks olema kolmas leht failist. Ehk siis võiksite näha, et seal on meil kirjas, et eestikeelne termin on susina silur. Kustutan siit ka, kuna allikakirjas jäime see nime asi lisamata,
siis kustutan need siit ka failist ära. Nii, loodan, et leidsite kõik üles selle mõistekirja lehekülje sellest Google Docsi failist ja võime tagasi liikuda Ekileksi. Uue mõistekirja loomiseks pean minema siniselt ribal nupule uus mõiste, pluss märk ja uus mõiste. Ta asub seal vasakul pool üleval. Kui nüüd sinna klõpsata, siis peame sisestama termini. Ja termin on meil, võite kas kopeerida siis Google Docsi failist või trükkida ise. Termin on susina silur. Sisestame selle siia Ekileksi. Susina silur. Ja veendume, et sõnakogu on see, mida soovisime. On katsebaas. Võiks siis kõigil olla katsebaas. Ja keel võiks kindlasti olla eesti, sellepärast, et tegu on eestikeelse terminiga. Kui oleme termini kirja saanud ja veendunud, et muu info on ka õige, siis vajutame lisatermin. Nüüd tuleb meile see koht, kus me peame valima sobiva tähenduse. Praegu meil ongi ainult ühe tähenduse hulgast valida, nii et siin suuremat mõttetööd ei pea tegema. Aga kes oli infopäeval, see nägi, et mõnikord ilmub meil siin kolm sellist kasti näiteks, et kus kõigis on erinevad seletused ja siis me peame neid seletusi lugema ja tegema linnukese kõige lähedasema juurde. Aga praegu on meil ainult üks. Nii et võime liikuda edasi ja vajutada sinist nuppu loo uus mõiste. Oi huvitav, minul nagu ei tulnudki seda terminit siia. Võtasin mingi Ekileksi tõrke peale. Aha, võibolla on asi selles, et mul on valitud vale sõnakogu. Kui teil avanes pärast termini lisamist ka selline tühi halleht, siis valige sealt valitud sõnakogudest kindlasti katsebaas. Ja võibolla võime nüüd teha uuesti selle termini lisamise lihtsalt, et satuksid igaüks enda kirjasse. Ehk siis valitud sõnakogudest valida kindlasti katsebaas ja samamoodi kui lisate enda terminibaasi terminit, siis valida enda terminibaas valitud sõnakogudest ka. Ja nüüd valida siniselt ribalt uus mõiste. Termin oli susina silur. Keel on eesti, lisatermin. Ja loo uus mõiste. Nii, loodan, et olete ka nüüd kõik sellise vaatega, nagu mina olen. Kas võite korra kiigata minu ekraani, kas kõigil teist on ka selline pilt ees? Või kui kellelgi ei ole, siis öelge. Igatahes nüüd on põhimõtteliselt mõistekirja on loodud, lihtsalt siin on meil ainult üks termin. Et meil ei ole praegu siin ühtegi muud infokildu. Aga oleme ikkagi juba alguse teinud. Nii, ja nagu olen ka siin mitu korda öelnud, siis kombeks on teha niiviisi, et igal infokillul on terminibaasis allikaviide. Nii võiks olla allikaviidega terminitel ja termini allikaviide võiks siis näidata seda, kus kohas termin sellisel kujul esineb. Et mul on mingi allikas, ma leian selle termini ja siis ma saan selle allika märkida viitena siis selle termini juurde. Ja praegusel juhul see termin
esineb siis selles samas allikas, mille kohta me kirje alguses lõime. Ehk siis magistritöö, mis oli see helisalvestustehnika sõnastik, mille lühinimi oli vist ALT 2015. Ja võiksimegi proovida siis seda sama allikakirjat lisada nüüd siia termini allikaviiteks. Kõike terminiga seonduvad saab teha siis termini kõrval olevast plussmärgist. Nii et võiksimegi minna selle susine siluri kõrval oleval plussmärgile. See on halli värvi nupp. Sinna klõpsata. Ja ritmenüüst otsida üles allika viite. See asub siis regiooni ja ilmiku seose vahel. Allika viide. Kui te nüüd sellele klõpsate, siis teil avaneb selline otsikast ja sinna te võiksite trükkida midagi, mis seda allikakirjat iseloomustab, mille me enne koostasime. Ma arvan, et kõige turvalisem on siia sisestada ALT, 2015 ja vaadata, mis ta sellest arvab. Ma näen, et juba tuligi hea mitu allikakirjat siit lahti, sest et meie kõik ju koostasime sama allikakirjat, nii et seda see praegu kordubki. Et siit võime valida siis millise tahes, näiteks selle teise, mis on vormistatud siis nii nagu me ühiselt vormistasime. Number 2 allikakirja ja märgime sinise nuppu alt vali. Ja nüüd peaksite teiega nägema, et teil on olemas eestikeelne termin susine silur ja all on eraldi allika viide, mis on siis ALT 2015. Nii. Ja äkki järgmisena võiksime lisada definitsiooni. Selleks võiksite esialgu minna sinna Google Docsi faili ja mõiste kirjalt kopeerida selle eestikeelse definitsiooni, mis on siis number 3. Eestikeelne definitsioon. See definitsioon on siis seade, mis aktiveerub kõrgsageduslikele signaalidele ning vähendab liigseid susisevaid helisid vokaalis. Selle võime siit kopeerida, tegelikult see pärineb siis sealt samast sõnastikust, aga praegu seda eraldi lahti tegema ei hakka siin töötoas. Läheme tagasi ekileksi. Ja nüüd tahame lisada definitsiooni. Definitsioonid käivad alati kõigist terminitest üleval pool. Ehk siis selles ülemises blokis, kus on ka nupud lisatermini, ühenda ja dubleeri, siis seal on kaks rohelist nuppu. Ja me peaksime valima nüüd selle nuppu, mis on selle seletuse kõrval paremal pool. On roheline nupp, pluss märk. Klõpsame sinna. Ja siis peaks avanema selline tekstikast. Nüüd definitsiooni me juba kopeerisime ja saame nüüd siia kleepida. Või siis saate selle uuesti seal Google Docsi failist kopeerida ja siis siia tekstikasti kleepida. Ja nüüd võime korra pöörata tähelepanu ka sellele, milline see definitsioon on. Et nagu näha, siis definitsioon algab väikese tähega. Definitsiooni lõpus punkti ei ole. Ja definitsioon ei ole ka selline täislause selles mõttes, et me ei alusta lauset nii, et susine silur on seade, vaid me alustame lihtsalt seade, mis aktiveerub kõrgsageduslikele signaalidele. Et selline on see kõige tavapärasem definitsiooni vormistus viis. Väikse tähega, ilma punktita ja ilma alguse terminita ja selle tegusõnata. Nii, kui see definitsioon on nüüd meil siia lisatud, siis veendume jällegi siit alt poolt tekstikasti siit alt, et kõik muu info on ka õige. Esiteks katsebaas ja lisame selle definitsiooni katsebaasi.
Teiseks keel on Eesti, see sobib meile, sest et see on eestikeelne definitsioon. Ja kolmandaks peame valima tüübi. Terminoloogias pea alati sobib definitsioon tüübiks, nii et valime ka praegu selle definitsiooni. Nii et siin aknakeses, mis mul avanes, võiks olla üleval tekstikastis siis meie kleebitud definitsioon, all keeleks Eesti, tüübiks definitsioon, linnuke avaliku ees. Nii et võime vajutada all olevat sinist nuppu lisa. Kui te seda ei näe, siis võite natuke lehte alla poole kerida. Ja nüüd näemegi, et meil on kirjas olemas juba definitsioon ja üks eestikeelne termin. Nüüd võiksime definitsioonile ka lisada siis allika viite. Definitsiooni allika viidet saab nüüd lisada niiviisi, et me peame kursoriga minema selle definitsiooni teksti peale. Siis meil tekib neli nuppu. Esiteks meil tekib sinine nupp, mis on siis muutmisnupp kogu ekileks, siis see sinine selline kastikese ja pliiatsiga nupp on muutmisnupp. Teiseks on selline märkmepaberi nupp, mis on siis definitsiooni märkuse nupp. Kolmandaks on kollane nupp ristiga, mis on ka kogu ekileks, siis kustutamisnupp. Aga meid huvitab just see nurk sulgudes nupp, kus on selline, mis on halli värvi, kust nagu nool läheb välja, mis on allika viite lisamise nupp. Et kui ma lähen definitsiooni pealt ära, siis neid nuppe ei ole. Kui ma lähen sinna peale, siis need tekivad. Ja definitsiooni järele tekib siis see nurk sulgudes nupuke. Ja võiksimegi sinna klõpsata. Nüüd avaneb meil jälle tuttav koht. Ja võiksime otsida jälle seda sama allikat, sest et definitsioon pärineb ka sellest samast ALT 2015 allikast. ALT 2015 otsime. Ja teine kirja vist oli selline, nagu me praegu koostasime. Võime vajutada vali sinist nuppu. Nii, ja nüüd sai siia samuti sisse allika viide lisatud. Aga võib-olla on nii, et meil on eesti keeles kasutusel kaks terminit ühe ja sama nähtuse kohta. Nüüd võiksimegi vaadata, kuidas lisada nii-öelda sünonüümi siia kirjasse, sellepärast, et terminoloogias me ei tee mitte iga sõna kohta eraldi kirjat, vaid kui tähendus, ehk siis see definitsioon on üks ja sama, siis kõik need terminid lisame riburadapidi siia mõistekirjasse. Ja väga oluline on nüüd see, et termin peab olema enda väljal nii-öelda puhtalt, et ma siia ei lisaks mingeid täiendusi sulgudega või kaldkriipsudega, et iga vähegi erinev termini kuju peab olema lisatud eraldi termini väljale. Seda muhul, kus ka seetõttu, et muidu otsing ei leia ühtegi neist terminitest üles. Ta peab õigeks terminiks seda versiooni, kus on kõik need sulud ja muud märgid. Nii siis, kui me soovime nüüd lisada siia kirjasse teise Eesti termini, siis me peame lisama selle eraldi väljale. Ja samasse kirjasse terminit saab lisada halli nupu pealt lisatermin. Kindlasti mitte selle ülemise uus mõiste nupu pealt, mis asub sinisel ribal, sest siis me hakkame muud kirjat koostama, aga lisatermin, kui me tahame täiendada seda sama kirjat. See asub siis selle suure numbri kõrval, mis on mõistekirja selline unikaalne kood ja siis nupu ühenda kõrval teiselt poolt. Et hall nupp lisatermin. Nüüd on meil taas ees juba tuttav pilt. Peame sinna trükkima termini. See termin on siis susina eemaldi. Soovi korral võite selle kopeerida jälle meie Google'i failist. Aga soovi korral võite kirjutada ka ise. Äh,
siia faili ma panin ka kirja, et võiksite lisada enda nime selle termini järele, mida muidu tavaliselt termini baasi koostades te muidugi seda tegema ei peaks, siis ma mõtlesin, et äkki niiviisi on lihtsam eristada kõiki neid identseid kirjeid, mille me täna lõime, et te leiate ka hiljem siis üles selle enda kirja just. Nii et soovikorral võite siis täna ainult siin töötoas trükkida susine eemaldi plus ja enda nimi. Et siis pärast on hea eristada, kes millise kirja tegi ilma, et peaks hakkama kuidagi otsinguga otsima või siis logist seda vaatama. Nii, võtame lisatermin. Ja nüüd, kui see termin sai lisatud, siis kui te natukene alla poole kerite, siis te peaksite nägema, et siin eesti keele blokis on meil kaks terminit. Et susine eemaldi, susine siluri alla on ilmunud ka teine termin. Ja sellele teisele terminile võiksime nüüd lisada allika viite. Ja võiksime lisada jälle selle sama allika viite, kuna samas siis allikas esines ka see susina eemaldi. Ja nagu ikka, siis lähme selle termini kõrvale, just selle susina eemaldi või siis susina eemaldi plus teie nimi kõrvale plus märgile. Rippmenüüst otsime üles allika viite. Ja otsime jälle seda ALT 2015 kirjat. Meile meeldis see teine kirja, võime näiteks valida selle, kuigi tegelikult ei ole väga oluline. Nii. Nüüd peaks meil olema siis eesti keele termini blokis kaks terminit, susina silur ja susina eemaldi, mille mõlema allika viide on ALT 2015. Oletame nüüd seda, et meil on üks neist eelistatum kui teine. Et allikas on kirjas, et umbes, et kaalusime mõlemat, aga tegelikult eelistada võiks ikkagi üht neist. Ja selle kohta meil on ka siin Google Docsi failis üks selline märkuse tekst, mis pärinebki päriselt siis seal allikast. See on siis samm number 7, terminile susine eemaldi märkuse lisamine. Ja see märkus on siis rohelisega, semantilist motiveeringut arvestades võiks vasteks küll pakkuda susine eemaldi, kuid sobivam tundus siiski väljend susine silul, kuna seade ju ei eemalda kõiki susineid, vaid lihtsalt silub need aktsepteeritava tasemeni. Ja selle me võiksime nüüd kopeerida. Jällegi see oli see mõistekirja osa 7. samm, märkuse lisamine. Et meil on olemas selline info, see tundub üsna kasulik, kui ma juba need terminid olen siin esitanud, et anda sellist lisainfot siis ühe termini kohta. Kui tekst on kopeeritud, siis võime minna tagasi kirjasse. Nüüd, nagu Mari eile ka rääkis, siis meil on võimalik lisada kirjasse kolme tüüpi märkusi. Üks on selline üleüldine mõiste kohta käiv märkus. Teine on siis definitsiooni märkus, mis on üsna sarnane selle mõiste märkus, aga ka võib-olla see on midagi sellist, mis on tihedamalt just selle definitsiooni tekstiga seotud. Ja siis kolmas variant on ilmiku märkus, mida võib mõista siis kui termini märkust. Ja praegu meil see märkuse tekst oli siis käis konkreetselt just terminite kohta, et võiks pakkuda ka seda susine eemaldit, samas sobivam tundus ikkagi see silur, et see sobiks kindlasti just termini juurde, kuna see puudutab seda põhimõtteliselt tähejada, mis meil on termini väljale trükitud. Nüüd selle üle võib muidugi vaielda, et kumba juurde ta paremini sobib, sellepärast, et meil on mainitud mõlemad terminid selles märkuses,
aga võime siis ta näiteks lisada selle susina eemaldi juurde. Et siis ta natuke selgitab, et miks see susina eemaldi ei ole kõige eelistatum termin. Ja nagu ka allikaviidet, siis märkust saame samuti lisada termini kõrval olevast plussmärgist. Ehk siis lähme selle susina eemaldi kõrvale plussmärgile. Ja seekord valime rippmenüüst siis ilmiku märkus. See on siis ilmiku seose ja ilmiku sildi vahel on ilmiku märkus. Ja meil avaneb selline tekstikast. Nüüd võime oma selle märkuse teksti siia lihtsalt kleepida. Võib-olla korra selgitan ka seda, et miks üks sõna siin märkuses on nurksulgudes. Sellepärast, et see on nii-öelda märkuse lisa ja enda lisand, et sageli või kas just sageli, aga mõnikord tuleb ette, et süntaktiliselt või siis nagu sõnastuse poolest ei ole see lause, mille ta kuskilt allikast kopeerite kuidagi täielik või et te kopeerite näiteks ainult pool lauset ja siis seal teavad mingid tegusõnad vahelt ära, et selguse huvides te võite siis lisada nurksulgudes selle sõna ise sinna vahel, et oleks aru saada, mida seal on silmas peetud. Ja väljajätte võib samamoodi teha need, siis peaks märkima kolme punktiga. Nii, aga märkus on meil siis lisatud. Vaatame, et keel oleks õige. Keel on Eesti, märkus võiks olla avalik ja siis võime vajutada juba sinist nuppu lisa. Nüüd võime näha, et susine eemaldi juurde on lisaks allika viite lisatud ka see ilmiku märkus. Jällegi ma vist varem juba seda ütlesin, aga igaks juhuks ütle, mida see ilmik tähendas, kuna võib-olla nii mõnigi teist mõistab seda muidu hoopis teises tähenduses, aga ekileksis ilmik on siis termin koos kogu selle termini juurde kuuluva infoga. Nagu näiteks üks ilmik on see susina silur ja tema allikaviide ja teine ilmik on susina eemaldi, tema allikaviide ja siis see märkus. Ja nagu ikka, siis võiksime lisada ka allikaviite. Siin kirjas, kuna susina silur ei ole väga levinud sõna eesti keeles, siis väga palju viitame ühele samale allikale, kus selle kohta on infot antud, nii et ilmiku märkus võiks taas olla see ailt 2015. Ja ilmiku märkust saame lisada nii nagu definitsiooni puhul, et läheme hiirega sinna märkuse teksti peale, siis tekib meil see nurk sulgudes hall nupp. Ja võiksime siis sellele klõpsata. Allikas võiks taas olla, nagu ütlesin, siis see ailt 2015. Võtsime üles, valime sobiva ja siis vajutame sinist nuppu vali. Nii, nüüd peaks olema meil ailt 2015 ka siin ilmiku märkus allika viitena olemas. Aga tegelikult see märkus ju ütleb meile seda, et üks termin on sobivam kui teine. Ehk siis kui me varem juba rääkisime natuke väärtusolekust ja isegi otsisime selle järgi, et milline termin on eelistatud, siis me võiksime juba märkida siin kirjas, et see susina silur on siis eelistatum termin. Et vähemalt nii sellest märkusest võib järeldada. Nii siis võiksime jälle suunata pilgud sinna susina siluri termini juurde. Ja jällegi võiksime klõpsata sinna hallile pluss nupule. Seekord võiksime rippmenüüst
valida siis kõige esimese valiku, mis on väärtusolek. Ja kui me selle klõpsame, siis avaneb teine rippmenü, kust me võiksime siis valida eelistatud, sest see tundub siin praegu sobivat, et susine silur on eelistatum kui susine eemaldi. Aga võite heita pilguga sellele, mis teisi variante meil on, näiteks endine vananenud, väldi või siis ettepanek või küsitav. Et enamasti terminibaasides ongi kasutusel eelistatud, väldi ja siis endine vananenud. Ja need suurtähelised sõnad, mis on väärtusolekute järel, need on siis just ekileksi kasutajatele mõeldud, sellised väiksed märkused, et need sõnaveebi ei jõua. Et sõnaveebis on ikkagi näha, et termin on lihtsalt eelistatud, mitte siis eelistatud ainult kui mitu terminit. Ja kohe ka, kui me väärtusoleku ära lisame, siis selgitan natuke, miks see ainult kui mitu terminit siin on. Igatahes valime siis siit väärtusolek ja esimene valik eelistatud. Ja siis klõpsame sinist nuppu lisa. Nii. Ja nüüd te peaksite nägema, et susine silur on sellise paksuskirjas märkusega eelistatud ainult kui mitu terminit ja susine emaldil sellist märget juures ei ole. Miks see suur tähes ainult kui mitu terminit? Siin on põhjus on siis selles, et parem meil tundus, et terminibaasides hakkas kuidagi levima selline tava, et isegi kui meil oli ainult üks termin ühes keeles, siis lisati ikkagi see väärtus ole, kuigi tegelikult see ei ole vajalik, sellepärast, et kui mul näiteks oleksin ainult see susine silur, siis mul puuduks võrdlusmoment, et mille suhtes ta saab eelistatud olla. Nii et kui teil on ühes keeles ainult üks termin, siis seda eelistatud väärtusolekut pole põhjust märkida. Aga praegu meil on kaks ja kui kasutaja, kes vaatab meie mõistekirjad, tahab teada, et kumba ta võiks valida, siis ta näeb, et susine silur on eelistatud, nii et siis me oleme talle juba annud sellist kasulikku infot. Lisaks siis veel selle märkuse ka, et miks nii on. Nii, ma vahepeal küsin, et kas kõik on jõudnud sinneni, kus mina praegu olen, et ma ainult üksi seda ei teeks või kas kellelgi tekis kuskil mingeid viperusi? Et võime ühiselt neid püüda lahendada. Sest et, mina olen samal. Aha, väga tore. Ja Aili vastas ka, et on kõik tehtud. No siis on hästi. Siis tundub, et võime edasi liikuda. Alina ja Indrek kirjutavad samuti, vaatame. Et ainult sisestuse, aga neid allikakirjad, kuna me kõik lõime sama allikakirjat, see tähendab, et tegelikult meil on praegu need allikakirjad nagu identsed, et me kõik oleme loonud ühe sama allikakirja, ehk siis põhimõtteliselt saab viidata ka kellegi teise allikakirjale. Et see, kui kustus kogemata ära, siis see ei tohiks olla probleem, et need allikakirjad peaks meil olema mitmeid samasuguseid. Et võib siiski katsetada ühe sõnaga seda viite lisamist. Olgu. Igatahes tundub, et võime edasi liikuda. Aitäh kõigile vastamast. Meil on praegu puudusid kirjast teises keeles termin, sest et nagu me rääkisime, siis terminibaas võiks olla ikkagi mitmekeelne. Nii et võiksime siia lisada ka ingliskeelse termini. Selleks kasutame jälle seda halli nuppu lisatermin. Täpselt samamoodi nagu selle susine eemaldi lisasime, siis üritame leida üles selle suure selle kirje koodi kõrvalt selle nuppu lisatermin, mis on siis halli taustaga. Nüüd on jälle meil tuttav pilt. Ja see termin on siis D-esser, ehk siis D-esser
kes tahab, võib vaadata ka meie sellest Google Docsi failist. See on 10. punkt mõistekirja koostamise juures. Ingliskeelne termin TSR. Ehk siis põhimõtteliselt ongi nagu essi eemaldaja nii-öelda kotse tõlkida. Essi äravõtja. Ja selle võiksime siia termini väljale siis sisestada. Seekord peame kindlasti vahetama ära ka keele, sellepärast, et see ei ole eestikeelne termin, vaid see on ingliskeelne termin. Üritame leida selle inglise keele, siit keele valikust nüüd üles. Vahel mulle tundub, et ta kuidagi on üsna kadunud siin keele valikus, siis võite proovida, kui teil ka ei ole teda kohe näha, siis võite trükkida i tähe sinna keele. Kui olete märgistanud selle keele ritmenüü ära, siis te peaks i tähe juurest selle ritmenüü avama. Nii, nüüd lisan terminid. Termin on DSR ja keeleks olen valinud inglise. Võin vajutada sinist nuppu lisatermin. Jällegi annab mulle ainult ühe tähenduse. See tähendab, et võin kohe klõpsata loo uus termin, et ei pea siin rohkem valikuid tegema. Ja nüüd see inglise keele blokk ilmus siin kirjas, mida me koostame kõige alla. Et võibolla peate natuke alla poole kerima, siis te peaksite nägema, et ilmus uus blokk, mis on tähistatud siis keelekoodiga EN. Ja seal on üks termin TSR. Nii, ja nüüd võiksime ju ka sellele terminile lisada allika viite, ehk siis koha, kus see termin on sellisel kujul esinenud. Seda allikakirjad nüüd me koos ei ole koostanud, aga see on Ekileksis juba olemas, et Ekileksis saab kasutada nii-öelda või viidata kõigile allikakirjatele, mis kõik kasutajad on loonud. Ekileksis, et ei pea ilmtingimata olema ise loonud seda allikakirjat. Nii et kui mina tegin selle allikakirja ära, siis te kõik saate ikkagi sellele viidata, et see pole kuidagi piiratud. Ja see allika viide peaks olema siis Dignor.2022. Jällegi võite lähemalt vaadata siit Google Docsi failist, mis on siis samm number 11, et kuidas see Dignor kirjutatakse tugeva T-ga, G ja N-iga. Ja selleks, et lisada siis sellele terminile allika viidet, peame jälle minema termini kõrval olevale plussmärgile, seekord siis ingliskeelse termini juures ja valima ritmenüüst allika viide. Ja nüüd võiksime seda Dignor 2022 otsida ja vaadata, kas leiame selle üles. Nii, minul vähemalt tuli see kirja ilusti välja. Leian, et on olemas Dignor. Aga minul on ta kohe olemas. Nii kui ma selle sisestasin, nii kohe lõi mul allika viite. Ma ei pidanud siia midagi panema. Mis mõttes? Kuhu ei pidanud midagi panema? Kui mina panin ingliskeelse, panin üks termin on juba olemas ja mina juba näen allika viidet siin ja ingliskeelset selgitust ja kõike. Oma katsebaasis vaatajana ja kui ma proovisin uuesti, siis ta ütleb ka, et see termin on juba olemas ja ei ole mul samasugune ekraan nagu teil on. Mul on see Dignor olemas ja kõik täitsa. Võibolla te vaatate siis nii-öelda lõpliku valmiskirjat, mille ma olen ise juba varem koostanud, et võibolla, et te kuidagi sattusite enda sellest koostatavast kirjast siis välja. Aga ma pidin ju panema lisatermin selle alt, eks ole ju, mitte uus mõiste. Ja seda küll. Ja kui ma panen lisatermin, panen selle siia termini kohale, eks ju, inglise keel ja lisatermin ja ta ütleb mulle kohe, et selline termin on mõiste all olemas. Ja näitab mulle ainult seda terminit, mis on olemas.
Väga huvitav. Aga proovige siis katsetamise mõttes lisada jälle nii, et sisestage see inglise termin ja pange siis näiteks pluss enda nimi. Et sellepärast me seda nime ka enne lisasin sinna, et ei läheks nagu sassi kirjad inimestel oma vahel, et selge. Et äkki nii toimib ja siis võite öelda, et mis siis nii-öelda juhtub, kui te nii teete. Sest jah, et noh, kuna me kõik koostame identselt samasugust kirjad samal ajal, siis seal võib mingit segadust teinekord tekkida. Nii et võibolla keegi siis, jah, ma ei oska isegi öelda, et võibolla siis kuidagi, kui mina seda siin muudan, et siis kuna tähendus on sama, et siis see muutub automaatselt ka teil. Ja nüüd tuli küll kenasti, nüüd ma pean otsima. Ja siis võite toimida niiviisi edasi, et kui et mõtlete, et siis ei ole nii-öelda seda nime taga, aga lihtsalt eristamise mõttes, et süsteem lubaks kõike teha, et siis oleks see nimi seal järel. Nii, aga siis võite proovida sellele enda nimega nii-öelda terminile lisada selle Dignori allika viite, lihtsalt, et see samm läbi teha. See oli siis jälle termini kõrval olev plussmärk ja otsida siis seda Dignorit. Jaa, leidsin üles, aitäh. Väga tore. Ja tundub, et Aedal oli sama probleem. Nii et võib tõesti olla, et nüüd kuidagi tähenduse valimisega mingid homonüümid seal liigutatakse kokku. Nii. Igatahes nüüd me peaksime kõik olema seal maal, et meil on kaks eestikeelset terminit, üks ingliskeelne termin, igal pool on meil allika viited, siis meil eestikeelne termin on meil ka eelistatud, teisel eesti terminil on meil märkus ja lisaks on meil siin üleval olemas ka definitsioon koos allika viitega. Nii tundub, et tegelikult meil on üsna ilus pilt juba, kirja on juba üsna informatiivne, aga mõne asja võiksime siiski siia veel juurde lisada. Et mäletate, kui ma alguses seal sõnakogude halduses, kus see terminibaasi loomine oli, seal rääkisin nendest valdkondadest ja klassifikaatoritest ja võibolla see tundus kõik natukene selline abstraktne, ilma et konkreetselt seda pilti oleks ees, et kuidas see klassifikaator siis päriselt toimib. Siis nüüd me saame seda katsetada, et lisada siis valdkonna tunnus sellesse kirjasse, et lisada see, kust lisada siis see selline valdkond siia kirjasse, kuhu võiks see mõiste kuuluda. Ja nüüd seda saab teha, kuna see on jälle üleüldine selline mõiste kohta käiv info, et see ei puuduta konkreetselt ühegi termini sellist tähe kombinatsiooni, siis me lisame selle jällegi siia kõige ülemisse blokki, kus meil on ka definitsioon. Ja seekord me otsime üles siis kõige ülemise vasakpoolse rohelise plussmärgi, see peaks olema seletuse kohal, mitte siis kõrval, aga kohal. Ja kui sinna klõpsata, siis tuleb jälle lahti üks rippmenüü. Võite vaadata, mis sealt välja tuleb. Siin on valdkond, seletus, märkus, seos, silt, pilt, videod ja muu meedia. Meie valime siis praegu kõige esimese ehk valdkond. Ja valdkonda, eks me võime siit otsida, mida me valime. Igatahes, kui te klõpsate selle rippmenüü lahtiselt alt, kus on valiväärtus, siis te näete kõiki neid valdkondi, mida te nägite ka seal sõnakogude halduses. Ja kui te oleks sõnakogude halduses valinud ainult näiteks kolm valdkonda, siis te näeksitegi siin kirjas praegu ainult kolme valdkonda, mille hulgast valida. Aga katsebaasil on siis kõik Lenoki valdkonnad valitud, ehk siis me saame ka mõistekirjas kõigi seast valida. Ja nüüd me võime muidugi siin teha, eks ole, otsingut ja mõelda, et mis võiks sobida, püüda märksõnade kaudu üles leida, aga võibolla ajasäästu mõttes ma siis seekord ütlen, et siin on selline valdkond nagu audio equipment. Tükin selle ise juba siia ära. Et võite vaadata minu ekraanilt, kuidas see täpselt kirjutati või siis võite vaadata jällegi seal Google Docsist. See on siis samm number 14, mõiste valdkond, audio equipment.
Nii et võiksime sellele mõistekirjale valida sellise valdkonna näiteks. Ja valdkondi saab muidugi valida ka mitu, et teinekord isegi ei sobi ainult üks valdkond, et kuidagi tundub, et ta sobiks mitmesse korraga. Nii et neid saab lisada mitu tükki. Aga neid siis peab eraldi lisama selles mõttes, vist mitte korraga siit ei saa lisada kahte. Igatahes, kui olete leidnud üles selle Lenok INE7 Audio Equipment, siis võite vajutada lisa. Ja nüüd näemegi, et kirja nagu kõige ülemisse otsa tekkis meil see valdkonna tunnus. Samuti siis võiksime katsetada sellist asja nagu tähenduse seose loomist või siis mõiste seose loomist. See tähendab siis seda, et juhul kui teil juba on termini baasis mitu kirjat ja te tahate näidata, et need kirjad on kuidagi mingil määral üksteisega seotud, noh nagu Mariga eile seal teooria koolitusel rääkis, et on ülemõisteid ja alamõisteid ja nii edasi, et siis seda te saate ka siit märkida. Ja mina olen koostanud nüüd see termini baasi juba ühe sellise mõistekirja, mis võiks olla selle praegu koostatava kirjaga seotud. Nii et me võime proovida lisada siis tähenduse seost, ehk siis põhimõtteliselt nagu sellist väikest silda selle teise kirjaga. Ja kuna see on jällegi selline mõiste kohta käiv infokild, mitte konkreetselt ühe termini sellise sõnastuse kohta käib, siis me lisame jällegi selle infokillusid kõige ülemisest vasakpoolsest plussmärgist. Ja siis jälle, nüüd on see siis valdkonna üleval paiknev plussmärk. Lõpsame jälle sinna peale. Ja valime rippmenüüst seekord tähenduse seos. Ja nüüd see keelend, mille me peaksime siia trükkima, on dünaamikaefektid. Kui soovite, võite kopeerida meie failist, see on kõige viimane 15. Samm, aga soovite võite ka kirjutada dünaamikaefektid. Ja siis peaksite vajutama sinist nuppu otsi. Ja loodetavasti avanes teil samasugune pilt nagu minul, ehk siis ta leidis üles ühe märksõna ja tõi selle siia alla välja. Nüüd me peame valima ka rippmenüüst enne, et mis tüüpi seos siis selle susina, siluri ja dünaamika efektide vahel on. Ja siin on variante on hästi palju. Mõningad on sellised, mida me ei kasuta terminoloogias, nagu kitsam ja laiem tähendus. Nende järel on sulgudes kirjas kakskeelses. Aga mida me võime kasutada, on kõige üldisem on seotud tähendus kaldkriips mõiste. See näitab lihtsalt, et need kaks mõistet on oma vahel kuidagi seotud. Aga kui meil on selge ka see, et kuidas nad täpselt on seotud, siis me võime märkida näiteks ka, et üks on osamõiste ja teine on tervikumõiste ja üks on ülemõiste ja teine on alamõiste ja nii edasi. Aga jääme praegu äkki siis selle seotud tähendusmõiste juurde. Et see on kolmas variant seal trippmenüüst. Ja siis me peame asi, mida võibolla ei pane esialgu tähele, et peame tegema ka linnukese selle dünaamika efektide juurde paremale poole. Põhjus on selles, et mõnikord võibolla tuleb neid variante mitmeid, et siis peab märkima, millise kirjaga täpselt me soovime seda seost luua. Siin tuli praegu ainult üks, aga peame märkima siiski. Nii et see kuva praegu võiks olla selline, et otsi väljale on sisestatud dünaamika efektid selles nagu väikeses aknas otsi väljale. Valitud on seotud tähendusmõiste, siis on vastassuuna seose tüüp, mida me ei saa muuta, mis on ka seotud tähendusmõiste. Ja siis on tehtud linnuke dünaamika efektide juurde. Võime vajutada siis lisavalitud seosed.
Ja nüüd näemegi, et tekis ka siia ülemisse kirjeplokki, tekiski siis tähenduse seos, dünaamikaefektid ja kui praegu võibolla ei ole mõistlik lõpsata, et muidu lähme siit enda kirjast välja ja võibolla tekib segadus, et oma kirjasse tagasi jõuda. Aga põhimõtteliselt, kui sinna klõpsata, siis me satume sinna dünaamikaefektide kirjasse, et nüüd on loodud seos kahe mõistekirja vahel. Nii. Põhimõtteliselt võime selle kirja nüüd valminuks lugeda, aga võibolla mõningaid asju näitan veel. Võite minuga kaasa teha, aga ei pea. Et saate siin kirjas ka näiteks mingeid osiseid panna mitte avalikuks, et teie terminibaasid peavad olema avalikud, aga see ei tähenda, et ei või nagu noh, mingeid asju, mis on kuidagi ebakindlad, ei või kirjas ära peita mõneks ajaks. Et ilmselt te nägite, et näiteks kui ma lisasin definitsiooni, siis seal oli linnuke võimalik ära võtta kasti avalik eest, et ma lähengi korra sinna definitsiooni peale. Muutmisnupp on sinine nupp, mis tekib paremale poole. Klõpsan selle peale. Ja nüüd, kui ma võtan sealt kõige alt kirja avalik eest ära linnukese ja vajutan salvesta, siis mul muutus ka see kiri siin definitsiooni järel. See on nüüd mitte avalik. Ja see tähendab seda, et kui see ei oleks katsebaasikirja, vaid mõne avaliku terminibaasikirja, siis sõnaveebis ei oleks seda definitsiooni enam näha. Et see avalikus puudutab just nähtavust sõnaveebis. Ja tekil, eks siis te näete ikka kõiki neid osiseid, aga avalikus mõjutab siis seda, kui palju infot on näha sõnaveebis. Nii, muudan tagasi avalikuks. Salvesta. Ja seda saab teha põhimõtteliselt iga teksti väljaga, et seda saab teha selle seletusega ja seda saab teha ilmikumärkusega. Seda saab teha kasutusnäide ja meil vist praegu lisamata, aga seda saab teha kasutusnäitega, seda saab teha ka terminiga. Et termini juures saab seda avalikust muuta tabaluku märgi juurest. Et näiteks oletame, et ma tahan selle susina eemaldi plus kairi märkida sõnaveebis mitte avalikuks, siis ma lähengi selle taba lukumärgi peale, mis on pärast seda terminit. Praegu ta peaks olema selline lahtine. Ja ma klõpsan selle peale ja siis ma saan valida, et see on hoopis mitte avalik. Ja siis, kui ta natuke ära mõtleb, siis peaks see taba luk minema kinni, et näidata siis seda, et see sõnaveebis on mitte avalik. Aga muudan jälle selle avalikuks, et kui võimalik, siis ikkagi soovitame neid kirjaosiseid avalikuna hoida. Lihtsalt see on hea vahend juhul, kui te tahate võibolla lisada juba infot sinna, aga te veel mõtlete, et tahaks enne avalikustamist selle kuidagi läbi mõelda veel ühe korra või kellegagi konsulteerida, et siis see võimalus on muidugi olemas. Ja meil jäi lisamata kasutusnäide ingliskeelsele terminile, võibolla võiksime koos siis selle ka lisada, kuna see on jälle üks selline teist tüüpi infoväli. Et see on meie Google Docsi failis samm number 12, ingliskeelse termini DSR context ehk kasutusnäide. Ja võiksime selle siis kopeerida. Ja siis algab sõnadega, a DSR is best used on a vocal recording, samm number 12. Nii, ja nüüd, kui see on meil selles nii-öelda lõike puhvris, siis võiksime vaadata, kuidas seda kasutusnäidet lisada. See peaks minema siis ingliskeelse termini juurde, kuna see sisaldab just ingliskeelset terminit. Ja nagu ikka termini puhul, siis igasugust infot saame lisada termini kõrval olevast plussmärgist, nii et võiksime minna siis selle DSR-i kõrval olevale plussmärgile. Ja tippmenüüst võiksime valida kontekst, et kontekst ongi siis see kasutusnäide. Ja siis meil avaneb jälle tekstikast. Saame kleepida enda konteksti sinna. Ja vajutada
lisa. Selle nägemiseks võibolla peame jälle veel natuke lehte alla poole kerima, aga nüüd peaks olema näha, et selle DSRI juures on olemas välinimega kontekst ja sellel väljal on siis kaks lauset ja termin esineb ka selles lõigus, mis me siia lisasime, mis ongi ju oluline, et ma peaks lisama sellise, et kontekst saab olla ainult kontekst siis, kui seal on see termin ka päriselt olemas, et me näeme siis seda, mis kontekstis see termin esineb. Ma tahaks küsida, et kas me peame ju sellele eestikeelsele ka sõnale samat moodi lisama lause? Ja me võime seda teha muidugi. Seda ei, aga ei, ei, ma mõtlen nagu päris, et me peame ju lisama, eks ole ju. Kui me teeme. Ja kas meie ja teine küsimus on, kas ingliskeelse definitsiooni tuleb ka lisada ingliskeeles? Seda me ka ei teinud praegu. Keeruline on siin rääkida sellest, et mida tuleb teha ja mida ei tule teha. Et võimalik on lisada tõesti ingliskeele definitsioon ka. Võimalik on lisada kasutusnäited kõigi terminite juurde ja see kindlasti on soovitatav lisada nii palju sellist kasulikku infot. Aga noh, alati võibolla ei saa lihtsalt lisada, et võibolla näiteks teie komisjon mõtleb välja ise mingi termini, siis ei ole ju olemas veel allikaid, eks ole, kus see termin üldse esineb, et hea on muidugi jah, lisada, et selles mõttes jah, olen nõus. Praegu me siia lihtsalt jah, ei lisanud, kuigi ilmselt saaks, aga praegu selle kirjaga on muidugi selline lugu, et see Susina Silur ongi pakutud välja seal magistritöös, mis on siis see sõnastik, et teda väga sellises loomulikus tekstis ka ei esine, et saaks head eestikeelsed kontekstlauset leida. Sest et see lause võikski pärineda ikkagi päris allikast esiteks, mitte olla välja mõeldud ja teiseks võiks olla ka mingis mõttes kuidagi informatiivne. Et selles mõttes jah, sellele terminile siit oli leida üsna keeruline siis kontekstlauset. Sest et valdkonnas üldiselt vist kiputi kasutama pigem seda ingliskeelset terminit ka nagu eesti kõnelejate vahel. Aga jah, võib lisada kontekst kõigi terminite juurde, see kindlasti ei ole nii, et peab lisama ainult ühele ja teistele ei tohi. Samuti võib lisada ingliskeelse definitsiooni, et võibolla rõhk võiks olla sellele, et kindlasti võiks olla eestikeelne definitsioon olemas, et teie eriala asjatundjatena võite koostada ka ise selle definitsiooni. Et aga see tundub, et sellest on kasutajatele palju abi, kui eestikeelne definitsioon on kindlasti kirjas olemas. Nii, ja siis võiksime sellele kontekstile, mis me lisasime siia DSRi juurde, võiksime lisada ka allika viite, kes soovib, võib seda teha, aga põhimõtteliselt me oleme seda juba, eks ole, ka katsetanud. Et ei pea kordama, kui ei soovi, aga korrektne oleks ja lisada siia ka allika viide, mis oli jälle siis see ignore. Et iga infokille juures võiks olla allika viide eriti, mille me oleme nagu päris niimoodi kopeerinud kuskilt mujalt. Nii, ja siis näitasin teile seda avalikkuse asja. Ja võibolla näitan ka kiirelt siis sildi lisamist, et kui me enne täitsesin töötu alguses, vaatasime neid otsinguid ja detailotsingud siin terminoloogide vaates, siis ma rääkisin natuke nendest siltidest ja üritasin ka S-termist leida üles nagu sildiga töös siis kirjad, et silti saab lisada termini juurde. Ja silt on selline, mis ei muutu kunagi sõnaveebis avalikuks, vaid see ongi mõeldud põhimõtteliselt ainult teie terminibaasi koostajatele selliseks väikseks märgikeseks. Et näiteks oletame, et see Susina eemaldi plus Kairi, ma ei ole ikkagi kindel, kas see termin peab paika, et ma tahaks kellegagi konsulteerida sellel teemal, siis ma võin panna siia juurde sildi vajab konsulteerimist. Jällegi saan seda teha sellest plus märgist, mis asub termini kõrval, praegusel juhul siis Susina Eemaldi plus Kairi, minul teil võibolla siis enda nimega. Ja valin rippmenüüst ilmiku silt. See on siis enne ilmiku või pärast ilmiku märkust ja enne ilmiku usaldusväärsust. Ja siis otsin siit üles sobiva
silti praegu ma vist ütlesin, et eks ole, et äkki ma tahan konsulteerida kellegagi, siis ma võin panna näiteks sildi vajab konsulteerimist. Ja klõpsata lisa. Et see ei muuda nüüd seda terminit mitte avalikuks, aga et see termin on ikkagi avalik, kui ta just seda ise ei märgi mitte avalikuks sellest tabalukust, aga lihtsalt sõnaveebis keegi ei näe, et see vajab konsulteerimist, kui teie ekileks siis saate otsida üles kõik need kirjad, kus teil on mingi silt selline lisatud, et natukene võibolla lihtsustab ka seda, kui teil on mitu inimest, kes tegutseb korraga ekileks siis, et kõik saavad vaadata neid nii-öelda võibolla natuke probleemsemaid kirjeid, millega oleks vaja tegeleda. Ja samuti saate, noh, nagu ma näitasin ka, et selle märkuse lisasin siia, et saate ka lisada selliseid märkusi näiteks kirjasse, mida te panete mitte avalikuks. Et kõike seda saab siin süsteemis teha. Et võimalusi tegelikult on palju ja erinevaid. Ja seda kirjat ilmselt saaks ka veel täiendada, aga muidugi kuskilt peab minema ka piir, et liiga palju infot või liiga pikad nagu tekstid näiteks ei oleks seal mõistekirjas ka, et siis juba kasutajal võibolla on natuke keeruline sõnaveebis seda infot välja lugeda. Nii, aga tegelikult olen EKI terminibaasi Esterm loonud ka selle sama asja kohta mõistekirja. Ja ma saan teile seetõttu, kui katsebaaseks ole, ei ole avalik sõnaveebis, aga Esterm on, nii et ma saan teile näidata seda, milline see kirja siis näeb välja sõnaveebis. See peaks olema küllaltki samasugune võrreldes siis sellega, mida me praegu koostasime, et mõned väiksed nüansid on siin, mis erinevad. Et siin näiteks on ka ingliskeelne definitsioon ja inglise terminil on kaks allikat, aga sisuliselt see näeb välja siis selline, et kui ekileksist on, kui te vaatate praegu mu ekraani või siis võite ka ise sõnaveebist otsida susina silurit, siis saate võrrelda, et sel moel need vaated nagu erinevad. No nii, ja nüüd on mul teile välja mõeldud kaks sellist võibolla mõtteharjutust. Et tegelikult meil on muidugi ette nähtud ka väike paus. Ma mõtlengi, kuidas teil tunne on, kas tahaksite pigem minna lõpuni kohe või siis teha väikse pausi ja siis minna edasi värskemana natukene. Millised eelistused teil on? Üks hääl on lõpuni poolt. Et üks paus meil tõesti siin on olnud, aga ja pool tundi on jäänud, et kas keegi... Siin enam teeme lõpuni. Teeme lõpuni, no selge. Igatahes mul on koostatud nüüd üks selline probleemne kirja ja võiksite seda koos minuga siis vaadata ja öelda, et mida te seal muudaksite. Selleks ma arvan, võiksite vaadata pigem minu ekraani, et ilmselt nii on võibolla lihtsam ühiselt toimetada. Nii. Olen nüüd selle kirja lahti võtnud ja siin saab teha mõnikaid parandusi. Võibolla alustamegi kohe siit üleosast, mis teile silma jääb, mida võiks muuta. See ekraani saaks suuremaks. Ja, või nüüd läks see valdkond tuleb lisada. Ja, siia võiks olla lisatud valdkond. Nii. Kui me liigume definitsiooni juurde, kuidas sellega on? Keegi ütles, et viide, aga tegelikult definitsioonil allika viide on olemas, et see on nüüd selline, see on nüüd viide äkki see komissionile. Verb on seal äkki üle liigne või see võiks olla kuidagi ilma selle onnita selve? Jaa,
Tegu sõna võtta ära. Ja kas midagi veel? Punkt ära. Punkt ka ära. Just. Nüüd on juba üsna ilus definitsioon. Nii. Ja kui me vaatame seda märkust siin. Kas midagi selle kohta ka öelda? See puudutab nüüd seda pigem, et kui me vaatame seda ülemist blokki ilma terminiteta, siis just kui see märkus ei kõneta meid kuidagi, et see on, ütleb sõna klikkama, aga me pole mingist klikkamisest rääkinud, et see märkus ilmselt pigem sobiks termini juurde, kui siia üles mõiste blokki. Näiteks siis selle termini juurde, kus see klikk on ka esitatud. Aga muidugi võib mõelda, et kui oluline seesugune märkus üldse on, et võibolla ei ole kuigi informatiivne ja on üsna selline üsna ilmselge, et mis sõnast see klikkama on tulnud. Tuleb see kustutada? Võib seda kustutada, aga peamine on see, et ta sobiks pigem siis teise kohta, et see on praegu siin see mõistemärkus, aga kuna ta käib konkreetselt sõna ja sõnavormi ja sõna kuju kohta, et siis ta võiks olla ka selle termini juures, mida ta puudutab. Aga praegu pigem ütleks, et võib täitsa kustutada, et ta on kuidagi ei anna väga lisainfot. Nii, märkus kustutatud. Või siis muuta teda informatiivsemaks. Nii, aga tuleme siia esimese termini juurde. Mis siin silma jääb? Lõpsulõks. See on suure algustähega. Jaa, just. Ja. Termini baasis üldjuhul võiksid kõik terminid olla väikese algustähega. Seda muidugi siis välja arvatud olukordades, kus on päriselt mingi inimese nimi nagu Pythagorase teoreem, et siis me vägisi ei pea seda Pythagorast kirjutama ka väikese tähega. Aga tavaliselt sellised terminid võiksid olla väikese algustähega. Nii, allika viitedane just olemas, mida te konteksti kohta ütleksite? Võiks ju ka seal olla viide? Viide võiks jah kindlasti olla. Aga kuidas see sisuliselt tundub? Sellest nagu ei saa kui aru ju. Jah, et see kontekst võiks ikkagi pakkuda mingit sellist lisateadmist selle termini kohta või mõiste kohta, et praegu see ei ole just eriti informatiivne, et siia võiks panna mingi vähegi informatiivsema siis kontekst lause. Ma panen siia praegu lihtsalt sellise märkuse. Ja ka vormistusega, et isegi kui jääks selline kuju, siis ta võiks olla suure algustähega ja punktiga, et kõik peale definitsiooni, kõik need märkused ja kontekstid, kõik need on vormistatud ikka tavalausetena. Et seda me oleme ka näinud, et teinekord läheb kuidagi sassi, et me rõhutame hästi palju, et see definitsioon on väikse algustähega ilma punktita. Aga tegelikult see on ka ainus, mis on selline, et kõik need muud sellised pikemad tekstiväljad on ikka tavalised laused. Jah, ja allika viidega praegu me seda lisama ei hakka. Nii, kuidas järgmine termin tundub? Mida muudaksite? Altkriips ei tohi olla. Ja, ehk siis kui mul on kaks terminit, klikkimagnet ja klõpsumagnet, siis kuidas ma seda väljendan? Siis on kaks erinevat terminit. Ja, ehk siis siia näiteks praegu jätan klikimagnet. Ja siis lisan veel eraldi termini, mis on siis klõpsumagnet. Et siis olen veendunud, et ikkagi süsteemist ka leiab, süsteem leiab ka üles need kõik terminid, et ei arva, et kaldkriips ongi loomulik termini osa. Ja muidugi siis ka allika viited võiksid olla kõigi nende terminite juures. Ja siin vahepeal on meil ka see clickbait. Eesti keele terminite blokis.
No, ta võiks ikka olla siis inglise keele. Ja et termini keelt peaksime saama muuta nii, et läheme hiirega siia peale ja sinise nuppu peale ja valin keele inglise. Seda ka ikkagi aega, et juhtub sellepärast, et süsteem jätab automaatselt meelde selle keele, millest te eelmisena nii-öelda lisasite infot, nii et siis mõnikord on need inglise terminid Eesti väljal. Aga nüüd on tore, meil on tekkinud inglise keele blokk. Ja mida selle väärtusoleku kohta arvata? Et praegu me ütleme, et clickbait on eelistatud, aga meil tegelikult pole teada, mille suhtes on eelistatud, sest termineid on ainult üks. Nii et sel juhul pigem see väärtus oleks siit eemaltada või siis kui me mingil põhjusel ei ole lisanud seda teist terminit, mille suhtes ta on eelistatud, et siis lisada teine ingliskeelne termin. Aga ei tea praegu, et oleks inglise keeles teist nii-öelda sünonüümi. Nii et siis praegu pigem kustutan selle väärtusoleku ära, sest üks termin ei saa olla eelistatud termin, vaid ta lihtsalt on ainus termin. Nii, väga tore. Ma tegelikult on siin kõrval kohe ka see nii-öelda ilusam kirja olemas, et saaksime võrrelda. Siit ka väike nipp võibolla teile, et kui teil on otsi tulemused nii viisi lahti, et siis te saate neid kahte kirjat ka kõrvuti vaadata, et te peate siis teise kirja peal parema klõpsu tegema ja vajutama ava uues paneelis. Et nüüd võime siin võrrelda siis kahte kirjat. Et saime juba enam vähem korralikuks ka selle varasema vigase termini. Et siin ilusamas on olemas ka valdkond. Lisaks on klõpsulõks märgitud eelistatud terminiks. On kontekst, mis on informatiivsem. Versus sisse sattusin klõpsulõksu peale. Inglise keeles on vist üsna sarnane. Siit võin ka tähelepanu juhtida sellele allika viitele, et nagu te näete, siis siin on viidatud Merriam-Websterile, et me saame allikatele lisada ka siseviiteid, näiteks kui me soovimegi viidata mingile suurele sõnastikule, ja siis juhtida tähelepanu sellele, et millist märksõna me seal täpselt vaatasime või siis aegaelt, kuigi no, see ei ole väga soovitatav aega, et ikkagi viidatakse ka Wikipeediale, et siis viidata Wikipeediale üldiselt ja saab siseviitena siis lisada selle artikli, mida vaadati. Et seda saab teha siis niiviisi, et otsin näiteks seda Merriam-Websterit, vaatame. Ja siis siin on selline siseviite väli, et enne kui ma vajutan sinist nuppu vali, siis ma saangi siia lisada näiteks selle sõna. Ja siis vajutan vali. Ja siis tekibki selline kirja, et juhul kui te mingil põhjusel väga soovite lehekülje numbreid lisada, siis ka just nii viisi võiksite märkida, et mis lehekülgi te olete vaadanud. Olgu, aga siis mul vist siin ekileks siis praegu ei olegi teile midagi rohkem näidata, et õige pea hakkab meil ka aeg otsa saama, aga mul on veel selline lõputeadmiste kontroll ka ette nähtud, mis on äkki selline tore, et ta on selline viktoriini vormis ja kõik saate telefonidest osaleda. Ma kohe võtan selle. Ma korra lõpetan oma ekraani jagamise ja veendun, et ma võtan lahti, aga et kõik vastused siis kohe näha ei ole, kui ma selle avan. Nii. Nii, loodan, et nüüd näete jälle minu ekraani.
See on siis selline lihtsalt, see ei ole kuidagi auhinnaline ega midagi sellist, aga lihtsalt võibolla natuke teadmiste kinnistamiseks selline viktoriinivormis, noh, ongi selles mõttes viktoriinivormis teadmiste kontroll. Et selleks, et liituda, te võite muidugi kopeerida selle QR-koodi minu siis jagatud ekraanilt, aga ma saadan teile kohe siia vestlusesse ka kindlasti need linkid, et leiaksite need üles. Nii. Aga tore, näen juba, et paljud on tulnud. Seda ma unustasin muidu kõigel hetkel öelda, et kui te ei soovi, siis te ei pea enda nimega osalema, aga selles kindlasti ei ole ka midagi halba, kui te enda päris nime panete nii-öelda. Sest kui keegi ei soovi siin, et ta nimi oleks ekraanil näha, siis võib osaleda ka varjunimega. Ma vaatan praegu meid, siin on 8. Et 6 inimest peakski meil siis siin olema ja tundub, et ka on. Nii et alustame siis. Minul on ka heliefektid, ma ei tea, kas ma neid saan vist ikka maha võtta. Milline on ekileksis siis termini korrektne vormistus 5? Nii. Kõik vastasid õigesti, väga tore. Mõte oli siis selles, et väikese algustähega kui vähegi võimalik. Järgmine küsimus. Kuidas peaksin esitama ekileksis sünonüümid? Nii, tundub, et kedagi veel ootame. Nii, jällegi enamik vastas õigesti. Väga tore. Järgmine küsimus. Millist nuppu peaksin vajutama, et lisada olemasolevasse mõistekirjasse sünonüüm või teise keele vaste? Nii, juba vastatud. Ja vaatame, mis seis on. Sandra juhib, teine on Aat. Ja kõik vastasid õigesti. Järgmine küsimus. Milline on definitsiooni korrektne vormistus 5? Ilmselt natuke rohkem mõtlemist nõudav küsimus. Nii, ja kõik on vastanud. Ja peaaegu kõik vastasid õigesti, et mõte siis seal oli see, et väikes algustähega ilma tegusõnata alguses ja ka ühe lauseline, et kõik need teised laused võiksid sobituda pigem märkuse väljale või kuhugi mujale, et definitsioon võiks olla tõesti ühe lause pikkuna. Liigume edasi. Nii. Kui tahan lisada termini kahes tähenduses, siis kuidas käitun?
Ja et meil on siis meil on olemas sõnu, mis on sama kujuga, aga terminibaasis üks kirja käib ühe tähenduse kohta, et alati siis ei tasu karta seda, et kui mul on sama kujuga termin, aga tähendab midagi hoopis teistsugust, et siis võib julgelt koostada kohe uue kirja selle uue tähenduse jaoks nii-öelda, et seda terminite kordumist pole seal põhjust karta. Järgmine küsimus. Nii. Jälle võib-olla natuke keerukam ja pikem. Sellest siis just paar küsimust tagasi ka natuke võib-olla rääkisin, et võite mõelda. Nii, kõik on vastanud. Ja vaatame, mis seis meil siis on. Aet on läinud juhtima. Sandra nüüd seekord teine. Ja kõik vastasid õigesti, väga tore. Järgmise küsimuse juurde. Kas igal definitsioonil peab olema allika viide? Ja alati peaks olema allika viide, et isegi kui mõtlete definitsiooni ise välja, siis võiksite koostada ka enda komissioni kohta, see on tavapärasem, et ikkagi märgitakse nii-öelda, et komission on autor, võiksite koostada komissioni kohta allika kirja ja kus pikk nimi ongi näiteks, et nüüdismeedia terminikomission lühinimeks võite märkida siis näiteks lühendi, NMK või midagi sellist. Ja siis viidata sellele komissionile, et siis kasutaja ikkagi vähemalt teab, et kes see on öelnud, et see tähendab midagi sellist. Nii, aga liigume edasi. Milline neist on parim kontekst ehk kasutusnäide? Ja see keskmine oli kõige parem, sest et see on lihtsalt kõige informatiivsem. Me saame mingit lisainfot ka selle kohta, kes see vaimse tervise õde on, et esimesel, et me peame võtma kaas isikut tõendava dokumendi, see võib-olla selle mõiste kui sellise või vaimse tervise õe töökohta nii palju ei ütle ja viimane ei anna nagu väga mingit lisainfot. Olgu, liigume siis edasi. Viimased kolm küsimust. Väärtusolekud. No nii. Vaatame, mis seis meil siin enne lõppu veel on. Aili juhib nüüd hoopis, Sandra on teine ja Aet on kolmas.
Jah, kui on üks termin, siis ei saa see olla millegi suhtes eelistatud. Et saaks olla millegi suhtes eelistatud, peab olema ühes keeles vähemalt kaks terminit. Jaa, siis kui on üks termin on soovitatav ja teine just kui mitte soovitatav, siis võiks siiski lisada mõlemad, et siis kasutaja, kui ta ei tea, et ühte ei soovitata kasutada, siis kui ta otsib, siis ta vähemalt leiab selle kohta infot, et seda ei tohiks kasutada. Nii et selle saab lisada väärtusoleku väldi. Lähme siis edasi. Eelviimane küsimus. Enne vist valetasin, et siis oli veel neli küsimust jäänud. Ja nii, vaatame enne viimast küsimust seisu. Aili, Aet ja Sandra. Ja iga tähenduse ja mõiste kohta peaks koostama eraldi mõistekirje. Ja kõik sõnad selles kirjas peaksid olema samast sõnaliigist. Ehk siis ühes kirjas ei tohiks olla koos nii tegusõna kui ka nimisena, sest et just kui selles ühes kirjas peaksid olema sünonüümid, aga ligipääs ja ligipääsema ei ole ju sünonüümid, et ma ei saa öelda kuidagi, et ligipääs on keelatud, et ma ei saa asendada ligipääsema on keelatud, nii-öelda. Ei ole nagu välja vahetatavad üksteise vastu. Ehk siis kaks eraldi mõistekirjat, üks nimisena teine tegevuse kohta oleks siin õige vastus. Ja oleme jõudnud viimase küsimuse juurde. Nii, ja terminoloogia.ee korduma kippuvad küsimused, sealt leiate kõiksugust infot kaasa arvatud siis nende allikakirja mallide kohta, et sealt saate ka selle kohta infot. Nii, ja vaatame siis, kuidas siit tuleb vist ka mingi tseremoonia meil tore teada saada, kuidas kõigil läks. Aha, Sandra, Aet. Ja Aili, palju õnne! Hurraa! Palju õnne Ailile! Ja väga tore! Nii, ma loodan, et oli natukene sellist lõbusat teadmiste kontrolli ka siia lõppu, et ma saan aru, et täna on olnud üsna intensiivne töötuba, kindlasti palju uut infot ja väga tore, et olete nii kaua vastu pidanud, mulle tundub, et kõik ei pidanud lõpuni vastu, et meid on praegu natuke vähem, kui meid alustas, aga kui kõik tundub natuke veel segane, siis eks ma arvan, see on palju uute asjadega, nii meie oleme ka kogu aeg olemas ja saate meilt küsida, kui midagi läheb meelest või tahate lisada näiteks midagi sellist, mida me täna ei vaadanud, et siis kindlasti vaadake terminoloogia.ee-lt või siis kirjutage mulle. Ja meil on siin 5 minutit veel lõpuni aega, et kui kellelgi on veel mingeid küsimusi, siis võite küsida.
Minul on küll küsimus, keda siis töökohta, et kui ma nüüd hakkan tegema ja ma ei ava ju uut termini baasi, vaid ma jätkan olemas olevat, et kuidas ma saaksin siis sinna ligi kasutada siis teie. Selle me saame täitsa kohe ära teha, sest et varem ei saanud seda teha, sest teil ei olnud, eks ole, kontot siis, kui me rääkisime sellest terminibaasist, on ju. Et nüüd, kui te olete ekileks siis olemas, siis ma saan teile anda, see oli, eks olema ja eksis oli kokandus. Täpselt. Ja siis ma saan teile anda need õigused, sellepärast, et ma tean, et nüüd esialgne autor on andnud selle loa. Et ei astu tema soovidest üle. Ja kui ma selle ära teen, siis võibolla peate korra sisse või välja logima, aga põhimõtteliselt peaks kohe olema siis olemas. Ja sealt edasi mul on kohe küsimus ka, et kas ma pean endale looma meie komisjoni allikabaasi või minu kasutada jääb ka allikabaas, mis oli eelneval komisjonil. Võt need allikabaasid selles mõttes ei olegi seotud ühe konkreetse terminibaasiga, et need on näiteks niivisi, et kui teie nüüd koostaksite mingi allikakirja, siis mina juba saaksin ka seda kasutada, et need on kõigi peale ühised. Seal vahepeal võib tekida mingeid viperusi, on vist olnud niivisi, et kui keegi teine, et teie loote ja siis mina kasutan, siis äkitselt ei saa enam seda allikakirjat muuta, aga siis võiksite teada anda, et üritame lahendada, aga muidu jah. Need on hästi palju allikakirja, et kõiki neid saavad kõik kasutada. Ja. Selge. Just. Ja ma küsin siis järjest juba viimase ka, et kuna restorani keel on väga paljuski prantsuse keelne, kas sõna veebi saab lisada ka eestikeelset hääldus, kui kokanduskeeles me kasutamegi prantsuse keelset terminit? Eestikeelset hääldust, kuidas see siis oleks, et saaks kuidagi nurk sulguda sees mingisugune sõike? No näiteks või. Meil ei ole vist, ma ei tea, et meil seal oskussõnast ikka poolel oleks mingi kindel selline välisele jaoks, et hääldus on selline, aga ma arvan, et seda saab ka samamoodi lisada termini juurde näiteks selleks ilmiku märkuseks ja siis võite lisada näiteks hääldus ja siis nurk sulgudes see hääldus, kui see sobib teile. Mari, ma ei tea, kui sul ei tule mingit teist paremat. Me ei ole praegu nagu pakkuda küll mingisugust paremat varianti, et me võime veel mõelda sellele perspektiivist niimoodi nagu arenduse seisukohast ka, et kas kuidagi midagi annaks selle ette võtta, aga praegu võib-olla tõesti see, mis Kairi pakkus, et see oleks selline kiire lahendus. Aitäh. Minul on ka üks küsimus, et kas te selle salvestuse saadate meile ka või? Jaa. Ja. Nii eilse kui ka tänase saadame, väga, et jah, natuke päike. Läheb lihtsalt aega ja siit ilmselt peab ka lõikama meie pooletunnise pausi vahelt ära, sest see ole kuigi huvitav. Kas on veel midagi? Veel mingid küsimusi? Eks need töökäigus tulevad enam ei ole, aga suur-suur aitäh teile. Nägemist! Aitäh osalemast! Ja aitäh osalemast kõike head! Küsin vahepeal veel, mul tekis, et nüüd suvine aeg ja meil komissionil, kuna me oleme enamus õpetajad, eks ju, leidub ehk suve poole vaba aega, et millal teie puhkate ja millal võiks näiteks kirjadega teie poole pöörduda? Mina puhkan põhimõtteliselt, võib arvestada, et ma puhkan juulikuu, terve kuu. Me oleme küll varem teinud niiviisi, et meil on eraldi ka terminoloogide selline üldmeil, et siis võite kirjutada sinna, mis on siis terminoloogia@teki.ee ja kui keegi teine on tööl, kes oskab vastata, et siis võib ka tema vastata. Aga noh, ma ei saa muidugi öelda, et kõik nad nii-öelda peavad seda tegema, et see siis oleks neile nagu selline lisatöö, et mina igatahes olen juulis ära. Ja. Aga augustist siis saab juba vajadusel kirjutada. Selge. Aitäh. Veel üks küsimus, et nüüd see terminibaas peab olema avalik, eks ju, aga kui ma nüüd ka tõesti tahan näiteks juulikuus tegema hakata ja midagi kahtles, ma panen lihtsalt need definitsioonid ja kohad siis lukku ja siis saan augustis küsida ja teiega üle täpsustada, kui mul midagi kahtlast jääb. Jah, näiteks. See on kõik võimalus ju.
võimalus. Ja. Aga nüüd on küll kõik. Suur-suur tänu. Nägemist. Aitäh teile kõigile. Ja olgu, aitäh. Nägemist. Nägemist. Nägemist.